ya shairi. Kichwa chake au mada chasema Raila taa imulikayo Kenya. Taa ya mameno Kenya. Raila kafahamika hapa Kenya na dunia. Rauju shughulika inchi iasenjia. Yake pilka katiba kupigania. Taimulika yo Kenya ni mpendwa amani rao. Mutu wa kutamanika ikulu wa kuingia. Ingawaje ya kuchoka katibu kupigania. Maneno yake mwafaka mjadala akichangia. Taimulika yo Kenya ni mpenda amani rao. Maturu walipofika baba aliwagundua. Wengine walidukika wajibu hapana jua. Kenya ingali bomoka asingali ingilia. Taimulika yo Kenya ni mpenda amani rao. Kasaliwa nasilika ishu ilochanga dunia. Kenya mwana inataka kama baba tuamlilia. Pita unawajibika tenda bila kukawia. Taimulika yo Kenya ni mpenda amani rao. Pole kwa kusikitika mama na kuhurumia. Kweli umesononeka shida nyingi kwa hisia. Maisha kutabaika Mungu atakujalia. Asante mzee. Wapi makofi ya mzee? Yes. Wapi makofi ya mzee? Asante sana mzee. Yohoma beunchie. Yeah. Uwinjo kaka jaduong no wachoni anasononeka uwinjo. Uwinjo. Aya pamne urujo dalawa. Aya comrades oye. Tomboya University oye. Comrades power. Comrades ria. Comrades tibim. Jeshi na baba wenika. Yeah. Iluongo gini jenzi. Wanaitwa jeshi na baba. Chude. Tonegin giweru manwawero ni jeshi na baba. Donge. Yeah. Bogi ya baba. Bogi ya Raila. Aya DJ. Nitasikia wimbo ya jeshi ya baba. Asante sana. Jeshi ya baba. Twende sasa. Jeshi ya baba. Sasa. Jeshi. The people's president. Aya twende pamoja. Asante sana. Bogi ya Raila Odinga. Twende. Kume. Jeshi ya baba. Twende sasa. Bogi. Chia. Jeshi ya baba. Sisi ni wa Raila Odinga. Jeshi. Twende sasa. President. Sini wa baba. Jeshi ya baba. Jeshi ya baba. Sini wa baba. Watu warandwe. Wako wapi sasa tuone? Watu wambiwa. Sasa pitia. Hey. Sini wa baba. Jeshi ya baba. Jeshi ya baba. Twende. Jeshi ya baba. Yani tunasema jeshi ya bei. Bogi ni baba. Jeshi ya Raila Odinga. Yes. Baba bado tunakupenda. Baba tunakupenda. Wapi duru ya huyo kijana? Sini wa baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa
wa baba. Baba, jeshi ya baba. Baba, sini wa baba. Jeshi ya baba. Wapi makofi ya hao vijana bwana? Sini wa baba. Jeshi. President! Anaitwa Baba Manu. Baba Manu. Wapi? Jeshi ya baba. Wewe. Baba, sini wa baba. Wewe. Rio Zawadi. Yani all the way from Kisumu. Hey. Agwambo wanya lego. Hey. Twende. Jeshi. Ay, jeshi ya baba. Asante sana jeshi ya baba. Asante sana. Wapi makofi ya jeshi ya baba? DJ. Next DJ. Baba come home. Ndio. Baba come home. Ndio, kujeni. Baba come home. Asante baba, come home. DJ twende kazi. Asante. Yes. Baba Raila Tibim, Tumetoka mbali. Mundo chalala. Ona sasa ya. Nasa. Madam Owenga unatakikana kwenye daya. Madam Owenga. DJ Musa ingine. Nasa. Wapala kupae kibaba. Onyi papa je unakuwa standby. Nasa hao. Aya DJ ingine Musa ingine. Aya hiyo ni ya juzi hapa. DJ. Hiyo ni ya juzi. Wacha kuleta machanganyiko. Uko sawa DJ? Era
Jumnana. Waparo kumwae gijako. Waparo kumwae Nyikwana Mokea Juang. Ni awano nyanga weje suba nyakolo. Bena jang na tuma jawa. Wea wena bolo tena. Kokonanwa mongi primo. Konabono kudu awi. Kokonanwa mongi Peperusha. Kofia sasa. Peperusha Ni awana malo wedo kinani. Peperusha. Peperusha kofia. Mana kwamo wanya lego. Mana baba. Ipeperusha tiki wakono. Yani yako loko. Oroko. Ita constituency. Utafilo kajua. Mana bila kusenga. Yani silo riaso. Tunasema ndiwa. Tuko ndani. Huyo watafikati ni ndiwa. Hata watu wa Homa Bay wako ndani bwana. Huyo mdogo ni wa Homa Bay. Huyo mdogo kabisa ni Homa Bay. Zungusha. Ona Homa Bay sasa. Homa Bay sub county. Chuda. Chuda. Chude. Baby Hildiga Owenga. Ikae. Baby Hildiga Owenga. Pia Daya Sky Idwa Ripiotio. Hiyo ni suba sasa. Oganda majo nyayo ni pele ularamo. Oganda majo Kenya pele ularamo. Nabati timobare. Aero duoko tamore. Ole burutu timobare. Aero duoko tamore. Karora timobare. Aero duoko tamore. Toti timobare. Aero duoko tamore. Uro Kenya tare timobare. Aero duoko tamore. Kazaro wako ndani ya nyumba. Wamasai wako ndani ya nyumba. Hebu nione rungu ya Masai. Kazaro wako ndani ya nyumba. Timu ya Nairobi pia wako ndani. Led by Mheshimiwa Catherine Okoth. Haya, asante sana. Asante DJ. Asante. Nyikwara Mokea Juang ber kosok ber. Ber. Owinjore kosok owinjore. Owinjore kosok owinjore. Jiadi. Chwa. Jiadi. Moro wako. Isifanyike tena. Isifanyike tena. Please, isifanyike tena. Haya, tunapanga kazi. Jo reflector, ne baba, ne jatelo. Jo reflector. Watu wa reflector. Munielewe, muniangalie hapa. Hilda Owenga. Jo Homa Bay gi. Jo mawinjo wach. Dongu winjo wach. Koro wadwa timonia. Jo reflector we mondi. Jo reflector te ong'ia. Nenda juu kwa Jo reflector te otimango ong'ia. Jo Homa Bay munene diere ka winjo wach kabisa. Dongu winjo wach. Sud chien mana matin. Jogi joma wangwana koso kwangwana. Winjo wach koso kwinji. Ya ichunga mic, check mics, Check please. mics. Isikate. Usikate mic. Jo Homa Bay power. Nyikwara Mokea Juang oe. Jogi winjo wach maber kabisa. Kendo jogi jomiwuoyo go to timo. Jogi ok dhir. Awacho koso kawacho. Awacho koso kawacho. Kidwa ni gitim gimoro tiwacho ni step back to gi step back. Donge kamano. Donge neno kawacho ni step back to gi dok chien. Koro wachunga kanyo. Donge. Ber koso ok ber. Owinjore koso ok owinjore. Jiadi. Chikna itika. Jiadi. Morwako. Ondiso. Nyawang'aya. Governor. Epauni. Jiadi. Chikiti. Jiadi. Morwako.
Senator, Youth Leader, Party Leader, Dr. Oburu Oginga Epauni. Aya, koro timna wangi. Ngina malo polo malo. Angomi neno. Bendi neno moche katugo tugo. Bendu neno kaja komo yenu yuwage adiel. Beu neno. Aya siempolo. Wachni Joey. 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 Ngisa guambo ni poduere. Guambo podueri. Baba podueri. Baba podueri. Baba podueri. Aya, DJ. Neni tie jaduong moro ka. Neni tie jaduong moro ka mani luongo ni Tom. Tom no bina manaka. Tom obika. Jaduong moro ni luongo ni Tom obika. At Mr. Tom Kambanade maintie bi machiegni. Aya jagweyo ni bi ka eto onyi Papa J. Onyi. Onyi jitarishi. Onyi power. Onyiria. Onyiria. Sigwea. Ogwe. Kami piele ne mabire. Kami piele ne mabire. Bolo ni dao kicho dalau. Dao kicho dalau. Bolo ni dao kicho dalau. Chamo gigi kingeonge pi donge won. Chamo gigi kingeonge pi donge won. Ayuaki Joey. Ayuaki Joey. Ayuaki Joey. Ayuaki Joey. Joey turu. Joey turu. Joey turu. Ayuaki Joey. Ayuaki Joey. Joey turu. Asante baba. Erokamano. Mzee Tom Angudha oa. Asante. Oa Nyakaiya. Nyakaiya village. Jaduong Tom obi manaka. Papa mwenyewe. Jaduong Tom no obika oa Nyakaiya village. O Nyakaiya untie. Jo Nyakaiya village untie. Sama jaduong no biro gweyo. Ero biro. Jaduong no biro. Joey. Miauru microphone. Gwea cha gweyo gikanyo. Chak gweyo kibiro. Joey. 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 Ondiki manaja mkuone ne mulo nego yae. Oye manaja mkuone ne mulo nego yae. Oye manaja mkuone ne mulo nego yae. Oye manaja mkuone ne mulo nego. Joey. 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 Eremon kan. Ogwamugone ara ila nini aye. Ogwamugone ara ila nini aye. Ogwamugone ara ila nini aye. Ogwamugone ila nini aye. Ogwamu wizalego. Ogwamu wariga kinyi. Ogwamu wariga kinyi. Ogwamu wizalego yae. Ogwamu warimino yo. Ogwamu jakomo yae. Oshiba yae ninigikwe yae. Joey. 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 Ngamadako to omaoka misumba. Ngamadako to omaoka misumba. Ngamadako to omaoka misumba. Anti akuno no tutiendi. Anti akuno no nutundi. Anti akuno no tuchieki. Yakwamba yae. Yara wina yae. Yokagone yae. Yowariga kinye yae. Yara wina yae. Yosi opna yae. Yara wina yae. Erokamano to Joey. Joey. Aya.
Oyuago kosoko gueyo. Ogweyo kosoko kueyo. Aya, top of the mountain. Top of the mountain, DJ. DJ wanasema uwape hiyo. Top of the mountain. DJ angusha. Jamaica Top of the mountain. farewell, DJ. Jamaica farewell, DJ. Angusha Jamaica farewell. Vijana oe. Vijana power. Jenziria. Jenzi Tibim. Jenzi wamesema wapewe Jamaica. Jamaica. Jamaica mountain top. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Down the way where the nights are gay, Joey! shines gaily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship, but when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Wanaleta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero. Langa mukamba nubobe umote wewe nubobe leo ni leo. My heart is down, my head is spinning around. Kesho ni muwango mama, ni muwango ni muwango. Tunasema Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Na inawezekana. Leo ni leo. Yao ambayo walisema Elisha Toto, Ongoro Jakarachwanyo come. Ongoro Jakarachwanyo come on stage. Elisha Toto. Ongoro, any can stand by. Any Toto can stand by. Haya DJ. DJ Ongoro Jakarachwanyo. Jokarachwanyo benitie. Ere Jokarachwanyo. Jokarachwanyo benitie. Jaboka mika. Amolo tinga. Wenyalego. Twende. Any Toto can stand by after Ongoro Jakarachwanyo. Twende. Agwamo. Shujaa wa Kenya Bwana Raila
Raila Odinga amejitolea kutumikia Wakenya. Shujaa wa Kenya Bwana Raila Odinga amejitolea kutumikia Wakenya. Raila mjumbe wa Lang'ata Nairobi City, capital ya Kenya. Yavuka meka Raila mjumbe wa Lang'ata Nairobi City, capital ya Kenya. Joey alifungwa jela miaka 8 gerezani, ndiposa tupate liberation ya pili. Alifungwa jela miaka 8 gerezani, ndiposa tupate liberation ya pili. Amolo Tinga uwanya lego Julio Nyundo. Joey Nyundo ya Kisii. Shujaa wa Kenya Bwana Raila Odinga amejitolea kutumikia Wakenya. Shujaa wa Kenya Bwana Raila Nairobi City, capital ya Kenya. Alifungwa jela miaka 8 gerezani, ndiposa tupate liberation ya pili. Alifungwa jela miaka 8 gerezani, ndiposa tupate liberation ya pili. Kila mtu na nyundo, Na hama. kila mtu na hama, Na hama. nyundo hama nyundo. Wodi Osakwa Bondo Amolo Tinga Yomotelo Mino Kuangitumi Wodi Osakwa Bondo Amolo Tinga Yomotelo Mino Kuangitumi. Wodi Osakwa Bondo Amolo Tinga Yomotelo Mino Kuangitumi. Wodi Osakwa Bondo Amolo Tinga Yomotelo Mino Kuangitumi. Watoto wa Kenya wanataka elimu ya bure kwenye shule za upili. Watoto wa Kenya wanataka elimu ya bure kwenye shule za msingi. Yote yawezekana baba, kwa imani elimu ni ngao. Akwabo baba Wodi Osakwa Bondo Amolo Tinga Yomotelo Mino Kuangitumi. Wodi Osakwa Bondo Amolo Tinga Yomotelo Mino Kuangitumi. Asante sana. Eli Toto, Eli. Yes, Eli Toto. Eli Toto. Eli. Eli. Aya, DJ Eli.
tokanga tota penye Eliro lele lelisho Tokanga tota penye Eliri nyenya kalondo Chati luki kapa vya kalondo Adina mboro diko nena Diko hika na vya kalondo Enigma kwenye demokrasyon ni mbobada Ila tomo kilima Karibu sana Dr. Oburu. Karibu sana party leader. Karibu sana party leader. Karibu sana party leader Dr. Oburu. Karibu sana party leader Dr. Oburu. Karibu sana party leader. Karibu sana party leader Dr. Oburu. Karibu sana party leader Dr. Oburu. Asante sana Eli Toto. Asante, utarudi tena. Asante sana. Asante sana Eli Toto. Asante sana Eli Toto. Utarudi tena Eli. MC. Adwani Wawinjire. Nataka tuelewane. DJ Hebu angalia mic inasumbua. Angalia ni mic gani? Technician, work on the sound. Technician, work on the sound. Technician, work on the both sounds. Aya. Nataka tuelewane. Nyikwara mogiajwa nguntie. Jiadi moroko Dr. Oburu e pauni. Jiadi. Ane gibat. Jiadi moroko Governor Gladys Wanga gibat. Jiadi moroko Governor gibat. Jiadi moroko Dr. Lilian Gogo gibat. Jiadi moroko Kaluma gibat. Jiadi moroko Ivo Bara gibat. Adwani mondo tuelewane. Governor Mamigori Ochila yako Jiadi moroko gibat. Joma be Okoyot dongu ngeo. Jiadi moroko Boyd Were. MC tete mantieka chungane urumalo mondo ane ufuanwa uru
kama oting'o Florence, oting'o Pamela, oting'o Madhara, ging'eny kabisa. Karibu uru jothurwa. Ung'eyo ni ok yot, watema lakini ok yot. Ji adi morwako vijende ma Gen Z ma jo Tom Mboya University. Ji adi morwako gibat. Aya, adwa ni mondo wawinjre. Wadwa chako program. To wadwa chako program maber kabisa. Security, I want you to clear that path. Lorna uru kanyo. Koro ochopo sama koro. Jogo bulgo koro. Wadwa ni mondo wawinjre. Wadwa chako program. Ere jo mago bulgo. Aya, kelna gi mbele kae security dakika achiel. Gibenna ka dakika achiel. Kijana no weuru thago asayo u security. Kijana no en dancer, weuru thage asayo u. En dancer. Kijana inbe miji tich mayot kata ka in dancer kamano. Aya, jo bulgo adwaro ka mondo wawinjre kama koro gibete. Jo bulgo ere security. Jo bulgo dakika achiel. Wewawegi go bul dakika achiel. Ere jo bul dakika achiel. Security udino gi adwa neno gi kae mondo gidog gibedi. Wegi bi dakika achiel, wawegi bi. We jo bul go bi. Wewegi bi. Jo bul bi uruka dakika achiel wamiu. Wamiu gi yuago jakom. We jo bul yuag jakom. Dakika achiel kasto gidogi bete kom. Aya, wegi yuag jakom kanyo. Aya, kanyo. Aya, go bul kanyo. We akonygi. We mondo wago kodgi bul. Ere gi. Aya, chung kanyo. Aya, wago kodgi bul. Ere bul no. Aya, sodi koni. Enda huku, fuata huku. Fuateni huku. Wapeleke pole. Fuateni mkienda hivi. Security wapeleke pole. Aya, wegi go bul kagidhi kamano migi uru dakika achiel. Ero. Tucheze ngoma tukiondoka. Aya, tucheze ngoma tukienda upande huu. Tucheze ngoma tukifungua njia please. Tucheze ngoma tukifungua njia. Oswago, tucheze ngoma tukisonga. Sasa. Ero uru kamano jobul. Ingeni jobul maoma bei ka winjo wach. Safi sana. Wanasikia maneno, ni watu wangwana kabisa. Safi sana vijana. Ero kamano jobul. Tusonge sasa. Aya, ero kamano. Mabei ka gimori wacha mos titimo kakidwaro. Jo mabei jo mochanore. Dongu neno kakoro gidhi adhiya gi kwe. Ero uru kamano jobul. Aya, sama jobul dhi. Kochia dancers chandre ane uruka angenu wol kabisa. Chandre ane uruka dakika achiel kochia dancers. Kochia dancers chwada ne urugino dakika matin. Warito Kochia Kagan traditional dancers. Ne ane yagi majogi dwa timo ka. Kagan Kochia dancers. Kagan Kochia dancers. Twende.
atinga eyawane uweni berbe okegone akone bare joluwana uweni berbe jamon pondo kaluma oti moneno yanu uweni berbe check wololo nyama ya iwagrengo ngiuru kocha okegone ya jagrata joluwana uweni berbe Tabi and the band. Ero urukamano. Nyakane amolo ni kanye. Wan mana siaya. Wan mana buore. Jamu mbasa ere. Jami gori ere. Yo kindubei. Nailo ni dekoyo. Agwamo ni ndoko. Lejo ni ndoko. Ozemu ni ndoko. Ayoko munya lego. Osiemna ere. Agwamo kagoneya. Waka konduru. Kayo agweyo. Opondo gwe paro. Kando to ayok. Ero kamano. Molo kagoneya. To Kenya unkanye. Ero kamano mam. Luo unkanye. Wambo kagoneya re nyundo. Akagwima. Ero kamano. Kagan kochi. Ero kamano. Irwaya ya molo kagone atinga. Oriti ya sefna jabondo bai. Komogo. Ero kamano.
Kobogo! Mano iluongo ni Kogan. Joey! Erokamano, my friend. Aya, Thank you. mina go Mike. Mano iluongo ni Kagan Kochia Dancers. Erokamano. Next on stage, waka okang machielo. Adwani mondo aluong Tabi Odanga and the team. Kagitero mbele Nyasaye. Nasema namwalika kikosi cha Tabi Odanga watutumbuize na nyimbo moja, praise and worship. Kisha nitawaambia yafuatalo ni gani. Tunawaomba mtusaidie na mics tafadhali. Mtusaidie na microphones. Technician jaza kidogo. Kimbiza microphones. Check. Yeah, check. Na wauliza microphones na mnaniangalia tu. Check. Ongeza ingine. Washa ingine. Check. Washa microphone iko hapa. Check. Yeah, weka hii. Check. 1, 2. Thank you, Jesus. 1, 2, alu. Check. Ongeza mics. 1, 2, mic. 3, 2 more. 1, 2, mic. Check 1, 2, alu. 1, 2. Bezi yangu hakuna. Check Ziko 1, 2. mbili, washa ingine. Alafu punguze hii. Nisaidieni na mics mbili. Yeah, check. Yes. Check 1, 2. Yeah, check. Hey. Alan. Thank you. Atabi. Check. Nyasaye mangima. Chunya gombo ni mondo aneni. Makata weche teknade. Anangeo ni nyalo. Nyasaye mangima. Chunya gombo ni mondo aneni. Makata weche teknade yoyo. Anangeo ni lamo. Nyasaye mapokolo gaelwe. Chunywa gomboni mondo aneni. Makata weche teknade kawuono. Wanwangeo ni nyalo. Nyasaye mayweyo piwang jogo maywa. Chunywa gomboni mondo aneni. Kata weche teknade tinende. Wanwangeo ni nyalo. Watingo lweto malo kawasayo. Watingo chunywa malo wanigi miturodo. Watingo bede wa malo kawuono kawayua. Wanwangeo ni nyalo. Nyasaye mangima. Chunya gomboni mondo aneni. Makata weche teknade. Anangeo ni nyalo. Nyasaye mangima. Chunywa dwari. Chunya gomboni mondo aneni. Baba. Makata weche teknade. Anangeo ni nyalo. Anangeo ni nyalo Nyasaye. Anangeo ni kawuono. Anangeo ni nyalo. Anangeo ni nyalo Nyasaye. Anangeo ni nyalo. Anangeo ni nyalo. Anangeo ni nyalo Nyasaye. Anangeo ni nyalo.
Owuok e dala mar Jerusalem ka gidhi e Mau ka giwacho ni ne wan kod jatelo mane wageno to koro tho owuok e kindwa wanabed nade. To sama ne giwuotho ka dhi e Mau to gigo mbaka, Muma nyisowa ni wendo moro nobedo kodgi, go kodgi mbaka to ne hoyogi. Bang'e ka gichopo e ot ma gidwa mondo gibed kod chiemo modhiambo, to ne gin kod chik ni wendo ema ne gwedho chiemo. To ka nomako makati mogwedho, to ne pachgi obiro ma ging'eyo ni kara mae ne en Yesu. To bas sechego to wuok e kindgi. Gima duong' mwanyamako kaka pati en riwruok. Mae legacy maduong' ma jaduong' Baba oweyowago. Luoro mar jopuonjre ariyo ka, Cleopa kod osiepne, luoro margi nobedo chir. Ichwang' margi ne koro bedo mor ni kara giywago jago mane oseng'isogi ni otho to biro duogo kendo. Jaduong' nosetieko safari mare. Wan koro wan gi tich monego watim kaka kanisa, kaka party, bende kod kaka johera mar party ni. Let us continue waiting together. Let us continue praying together. Let us continue supplicating together. And the Lord God is going to be with us. We are not left desolate. We have been left in good hands. Because after Jesus ascended, the apostles were told to wait for the Father in the upper room. Waiting is hard. Like now, some people are waiting for some kind of a kingpin. Some people are waiting for some kind of a leader. But I want to say that spiritual things are perceived by spiritual people. That leader is with us. That kingpin is with us. If we have the spiritual eyes, if we have the spirit of discernment, we are able to see, and is going to emerge amongst us. Bwana Yesu asifiwe. Jatelo nie kindwa, kingpin nie kindwa, wabed mana kod wang mar Kristo to wananene to tanobi manuatinge malo kendo nwapa kendo nwawachi ni ma e ruoth ma osewewago. Nyasaye okwega joge mana kamano. God does not leave his people desolate. He always finds a way out for his people when they struggle. I want to say as I finish, may God give us spirit so that we don't blame one another for whatever it is. The disciples refused to blame each other. It would have been easy for them to point fingers. They could have said, Peter, you are the one who denied Jesus Christ. They could have said, Thomas, you are the one who was doubting Jesus Christ. They could have said, Judas, you are the one who betrayed us all. But instead of blaming, they forgave. The risen Christ had restored Peter and all others, and they were able to stick together as one. The greatest unity for us today is that this unity in grief will demand forgiveness. The apostles understood that healing required mercy, not accusation. We have a big mission as a community. Wadwa mondo skunde wa oger, wadwa mondo hospitals magwa obed maber, mantie kod yien, wadwa mondo wadhi nyime mor, kendo pako Nyasaye nikech yore mwaneno ok Homa Bay kende, to e kanti waduto, e Nyanza waduto, e piny waduto, wadwa mondo kwe obedie. Ok wanya timo kamae, one, ka ok wan kod riwruok, two, ka ok wan e sirikal. Omiyo kanisa, duon Nyasaye, leaders mag party, wate waduto, kata kan wawuok ka, to wawuok kod agenda ni ka wariwre to watek, to ka wapogre to wabo hinyore, to wabo lan nono, wabo bedo kaka oganda momoko mwang'eyo ma ji opogre, koro gima giwacho ok bed gi oganda, bedo gima ng'ato wacho mana e kona kende kucha. May God give us grace to learn and to live and to satisfy the will of Raila Amolo Odinga. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen.
Amoso ukeno no pak Ruoth Yesu Kristo. Hallelujah. Wadwa ni mondo wadog ir Nyasaye manomiyo wa Baba. E kindegi wadwa ni mondo wa lam Nyasaye gi duond jotich Nyasaye. Mabro lemo kaendi wan gi Pastor Kenneth Odemba mar Seventh Day Adventist. Bro lemo ne familia mar Raila Amolo Odinga. Bishop Dr. William Abuka bro lemo ne chama mar ODM gi leadership mar ODM kachiel gi party leader. Archbishop Vincent Arogo biro lemo ne kwe mar pinywa to bendo biro lemo ne kwe mar ogandawa. Sheikh Nuhu biro lemo ne riwruok marwa kaka piny. Apostle Dr. Ogonyo Ngede biro lemo ne the Luo Nation. Pastor Kenneth Odemba, please. Wa yud thuolo mondo wabed mos nikech wadwa lemo ne the family of the Right Honorable the late Raila Amolo Odinga. Walem, I pray for the gift of His Excellency Raila Amolo Odinga. I pray for the courage and the commitment that Baba had for this nation. We can never forget the love that Baba had for this country. I know after the struggle, we therefore must commit and bring the family of the late Honorable and comfort this family because of the work that has been done by the late Honorable Raila Amolo Odinga. I therefore call the presence of the Lord to give us hope beyond the grave where our hero was laid. And I want to believe as a family of the Luo Nation that God will take charge of this family and He will bring them up and give them hope beyond any other hope that we can get. And as a family of God, we come together to celebrate the work that was done by His Excellency, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. At this very important moment, we come before the Lord with pain in our hearts because of the departed soul. But I want to believe one thing, that God that gave us Raila Amolo Odinga will continuously take care of this family. And to all of us, let us have hope in life, because even though the hero was laid to rest, his spirit still lives. May God bless the family of the Luo Nation. In Jesus' name I pray. Archbishop Vincent Arogo. Walemo kama intie tere chunyi ni Nyasaye. Waluongi Nyasaye maduong'. Ne initie ka piny pok nobetie. Kawuono wabedo piny kaka oganda Luo. Wabiro mondo wapar Right Honorable Raila Amolo Odinga. Manobedo hero, manobedo jalweny, manyokedo mokelo Kenya wang' achiel. Ruoth Yesu, ating'o lweta malo mani luongo wago. Walemo ne oganda mar Luo. Walemo ne oganda mar Luo. Walemo ne oganda mar Luo. Ng'ama nopog joluo. Joluo kano a Sudan. Negi wuothe bath nam kanegi sandore. Ruoth Raila nobedo kebe, nobedo jagach, noriwo jopiny, noriwo Luo, noriwo kabila te manie Kenya ka. Ruoth Yesu, walamo ni kwe. Jogo madhogi kier e thok nindo Baba, kelgi kul ka mondo gipar kuma ji oae.
ji mang'eny wigi jowil, to ruoth kik wiwa wil gik mane Raila otimo e piny. Omiyo kane gavana marwa Gladys Wanga oloso olemoni kod jo ODM te, Ruoth Yesu, walamo ne Kenya mangima, ne president mar piny Ruto Samoei, gitie broad base wang' achiel goganda waduto ka kwe bet, to moloyo ket era e chunywa, nikech ng'ama ohero wadgi ok nego wadgi, ng'ama ohero wadgi ok chwer remb wadgi, ng'ama ohero wadgi wuotho kanyakla achiel. Ruoth iriwa gimoro achiel, ka wating'o nyingi malo e nying Ruoth Yesu Kristo wakwayo. Sheikh Nuhu. Let us pray. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, all praise be to thee, the honor of the day of judgment. Only thee do we worship, and only thee do we seek assistance from. O Allah, we have gathered here today as the peoples of Homa Bay County and as the peoples of Kenya as a nation to pray for our departed colleague, the late Baba Raila Amolo Odinga, the father of the revolution in Kenya. We humbly request you to place his soul where he belongs. Ours is a belief that he befits a special place in your kingdom, for he did a lot wholeheartedly for all of us. Hopefully, Allah, we jointly request you that you give us unity as a nation, as a people, and as a county of Homa Bay. For he was a strong believer of unity, and it is unity that you as our Father in heaven give us as a guidance for humanity. O Allah, kindly bless and take care of our country, Kenya, and its leadership. Also not forgetting our county of Homa Bay and our most able governor, Her Excellency Gladys Wanga. Bless our beloved president, the cabinet, our senators, our MPs, our MCS, and all our governors. We pray and believe that you shall always be with us as your children. This is our humble prayer in nobody else's name but you alone, Allah. Amen. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bishop William Abuka praying for ODM and the leadership. Sure. Adjust. Hallelujah. Nipatie sauti. I believe prayer today is not just a ritual. It's an ordinance, and we are obligated to give utmost honor and glory to the Lord. And I believe the whole field is in agreement with us, that we all stand up to show that we really and truly honor this God that we want to speak to. Let us all stand up. Let us bow our heads as we pray and speak to the honor of life. Heavenly Father, the Father of our Lord Jesus Christ, the only true God that we have known all our lives, we assemble here this afternoon before you. And we have one obligation, to give you back all your glory, and we duly do so. Thank you for the wisdom of bringing us together, even to have a memorial service in honor of our departed brother, leader and king in the land, His Excellency Raila Amolo Odinga. Many of us that rubbed shoulders with him closely are left wondering who this man was truly, because we don't understand. But we see the finger of God in his work, in his ways, and the way he conducted himself, and in all that he spoke to us. Bless his soul, and thank you for the wisdom that he spoke into the nation of Kenya. Lord, this afternoon,
we want to bring with earnestness of our hearts the party Orange Democratic Movement. Lord, that when this party was registered 20 years ago, you put that paper in my hand when the leadership thereon refused to touch the paper until it was sanctified and divine assignment released upon it. And Father, some of the things that we spoke to the paper about have been fulfilled. The enhanced and increased democratic space, Father, you have fulfilled that. And we thank you for it. The increased freedom of speech, freedom of assembly, and respect for human rights, Lord, some of them are in the process, but the major part has been fulfilled. And we thank you for that. Lord, even talking about prosperity and all that ODM was formed to do, that the land of Kenya is today prosperous because everyone is committed to seeing that there is food on the table for the less and for the mighty. And we thank you for that. This afternoon, once again, we want to thank you that it was in his heart, Raila Amolo Odinga, to leave us a legacy and leave us united. How we pray, Lord, that you remove the word disunity from our dictionary, that it shall not be found whether we speak English, Kiswahili, or in any other language. But the people that have founded this movement, the people that are providing excellent leadership in this movement, will be united to further foster all that we set up to do. Thank you for Her Excellency, Gladys Nyasuna Wanga, for the wisdom of bringing us together and for leading this party with humility and divine assignment that is committed to it. Thank you for our party leader, Dr. Oburu Odinga, who has assumed this leadership with the fear of God embedded in his heart. Thank you for crowning him with long life and wisdom. We pray for the Secretary General and all the other leaders that are holding hands together, that, Lord, you will see to it that these people achieve what this party was set up to do. We thank you and we bless you. We give you glory because ODM is your agenda and not agenda of man. Bless us even after these 20 years for another 40 years to talk about great achievements that this party has brought, not only in Kenya, but in Africa as well. In Jesus' name we pray. Prayer for the Luo Nation by Apostle Dr. Ogonyongede. Praise the Lord. Bwana sifiwe. My name is Apostle Dr. Washington Ogonyongede, presiding bishop of Power of Jesus Around the World Church and founder of Nyanza Council of Church Leaders way back in 1995. Itulu masani kapukalamo Jehova Nyasaye abri wuoyo dhokadek mokwongo mondi. Namba mokwongo ago erokamano malich moloyo ne Her Excellency Gladys Wanga Nyasuna kuom kelo choko maduong' machalo kamae mondo be wapare winyalego mose osebewa kod bire odhi e polo malo. Kendo akawo thuoloni bende mana go erokamano ahinya nowadwa mohero kendo mohero new party leader Dr. Oburu Oginga mosebedo osiepna higni mang'eny kendo wagenorego mabor. Kendo ago erokamano ne jo Homa Bay kuom yuoro mang'eny machalo kama mondo ubi e nyasi maduong' ni eri. To gima nyalo wacho ne ji kawuono odhiambo ma kawuono ni ya gima duong' ma Ruoth nowayo kodhi e polo malo ni bedo achiel eka ji nong'e ni jopuonjre no. Adieri ka ok wanyabede achiel kaka jo ODM onge gima wabiro yudo. Raila nowe wa ODM to ODM owe kotegno kochumo moko motegno kabisa gi chuny achiel. Wabed kwariwore e party marwa mar ODM e under chairman marwa Gladys Nyasuna to kachiel gi party leader marwa Dr. Oburu Oginga to kachiel gi
party general secretary to gi deputy to gi jokombe mopogore opogore mag ODM e Kenya mangima. Waber gi dola achiel, waber gi nyachiel. Jaduong' owewa ka wanie broad-based government. Kik wating' tiendo nowa kaeri. Kech Nyasaye monopango gini. Ni ka jaduong' pok odhi. Jaduong' Hello? Yes. Okay, let me pray. Father, in the name of Jesus Christ, I come before thee today, remembering our national hero, our international hero, His Excellency Raila Amolo Odinga, who was gone to be with you in heaven. And Father, right now I pray for your peace to prevail in our community of Luo. Unite us with the great force, O God, so that we can stand together after the departure of our beloved Honorable Dr. Raila Amolo Odinga. Father, pray for unity to remain in the party and unity to remain. Father, we glorify you for what you did to us, for speaking to the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. Samoei William Ruto, who, for him to have accorded a dignified send-off, a state send-off for our son, Raila Amolo Odinga. Father God, you did a miracle for us, and we said, let us remain united in the party of ODM, when you are speaking with one accord. Father, pray for your blessings to be upon us and unite us, oh God, because unity is the victory. Because you said, Father, a house divided cannot stand, in the book of Mark 3:24. We will not divide ourselves. Father, we will remain united until we achieve what we are supposed to achieve. And Father, we will remain united until 2027 without running here and there. But let us remain in you, ODM, with one accord, with one spirit, so that we can achieve what the vision that our brother, Right Honorable His Excellency Dr. Engineer Raila Amolo Odinga has. Father, pray for that unity to remain. And Father, I bless Her Excellency, our beloved Gladys Nyasuna, and the team. Father, unite us together. Let us be one, so that we can achieve what we are supposed to achieve. Unite Kenya to be one. Let us speak with one sound, with one spirit, to unite this nation. Wurumaler Kedemangon, Aketo Ganada Majo Lueti, Nyasai Majo Kedo, Iriu Luo Obergimana Chiel, Ebo ODM, Nyakaiga Alufario, Gipiario Cod Abreo, Kachingena Chiel Jovnasai, Mondo Fenyo Quente Nemio Jaduang Raila Amolo Odinga, the achievement my development will fulfill in all our counties and also the countries in Kenya. Development is needed not only in Luo Nyanza alone, but all over Kenya. Wurumalere wabergi mana chiel, chinyo bergi mana chiel, wabergi chinya chiel, mondo gikmodo timo gubio timel Nyasaye. Tigweth osiep na maero Dr. Oburu Oginga. Irite Nyasaye kum komadu mimiye mar bedo party leader mar ODM. Father, riwjio bede machigni kode e tich maduong' mimiye mondo oriw koganda jo Kenya mangima. Kendo imiye higni mang'eny e piny. Gikwe ka onge tuoche gi midekre ngimane mondo stay up our party ODM. Wuro maler rite nyaka 2027 nyaka beyond kang'wono mar ni kode kendo rite. Alamo ka in setima Jehova e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen and amen. And now words of blessings from Father Romanus. And we offer our prayers, and we begin our prayer in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord and Father, we are grateful that you have gathered here today, that you have seen your power, that you have seen your blessings and your grace. We pray, thanking you for the gift of our leader, Raila Amolo Odinga, the grace that you gave to him
that he might lead the nation. We thank you for his blessing, for blessing him with the knowledge and wisdom. And now, Lord, that you have called him to yourself, we pray that you may rest his soul in peace. We pray that you may bless each and everyone here present, these your people. Bless their families, bless their works and their jobs. May they always receive their blessing of peace. May they always receive energy to do their work and to sustain their families. We pray that you may also bless our county, bless its leadership. We pray that you may bless our country as well, and also bless its leadership. We pray that your blessings may go before us and come after us. And may you bless this assembly. May you bless the speeches to come. And may you bless everyone with a safe journey as they travel back home. We ask all this through Christ our Lord. And may the Almighty God bless and protect each Father, Son, and the Holy Spirit. Thank you. Erukamana enya. Erukamana enya. Kendo akauthulo makende margo nwero kamano juturwa kuom horruok gi kanisa ka watimo migawo. Agombo ni mondo mi kapok watieko mondo wadhi. Ago erokamano ahinya ne Excellency. Tie wach ma paro ka chung ka our High Excellency Governor marwa Jaduong' Raila Amolo Odinga oneno gimochake kapod ongima. Thank you so much for the honor ma jatendwa oneno kapod ongima wuotho gi tiende ma kawuono wantie iluongo ni Raila Amolo Odinga Stadium. Nyasaye mondo gwedhi Tabi and the tree. I say you know Luanda, Luanda Maradiera, Wasigumalawa, Kano Yuda Kendo. I say you know Luanda, Luanda Maradiera, Wasigumalawa, Kano Yuda Kendo. I say you know Luanda, Luanda Moklokre, Wasigumalawa, Kano Yuda Kendo. I say you know Luanda, Luanda Maradiera, Wasigumalawa, Kano Yuda Kendo. I say you know Luanda, Luanda Moklokre, Wasigumalawa, Kano Yuda Kendo. I say you know Luanda, Luanda Maradiera, Wasigumalawa, Kano Yuda Kendo. Wachumale malo waluto wale badi kama kichumalo wapa badi kama kama I say you know Luanda Maradiera Wasigumalawa Kano Yuda Kendo. I say you know Luanda Maradiera Wasigumalawa Kano Yuda Kendo. I say you
ODM golo guti. Ng'amo luoro Raila Amolo Odinga mako guti. Aya peperusha. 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 Homa Bay peperusha. Peperusha. Aya. Koro adwa luongo nyi Papa J. Aluongo nyi koso kikaluongi. Onyi Papa J. Onyi Papa J next on stage. Chip. Ashe. Homa Bay oye! Jo Kenya oye! Jo Siaya oye! Jo Kisumu oye! Oh, ayuaga molo wuoro Nyaramagi agombo kego ne aine nyundo koth jokang'ong'a. Ani tho ma agombo wuonyalago osiepna mawuoyi. Piny makodhoga gokinyi wang'o nyango chieng' tich adek kuomna. Gladys Wanga nyarahero nyar jokano. Gladys Wanga nyarahero nyar jakano. Ywago osiepna mokalo. Joey! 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 DJ miya thum cha DJ. Nido to pinyo mangima yawa pinyo timo buru onagi pinyo timo buru joluo pinyo timo buru yawa wan wayuak na buoni nyierowa wayuak to joka nyierowa wayuak to gini nyierowa wayuak to baba nyierowa wayuak to gini nyierowa wayuak to molo nyierowa nyakoro bogi to ine nyundo gunyalego kende. Monega guamo adonkie tumebaki mayatima tumebaki mayatima yawa ODM tumebaki mayatima yawa adonkie malishi na ngo onani wadonkie malishi na ngo Joey Joey onani wadonkie malishi na ngo Wadonkie, ODM wadonkie, onagi wadonkie, wanu wayuaka dojoka nyeroa, wayuaka doginyeroa, ginyero luo ginyeroa, tomoma wa okegone Raila nindo koko, tomoma wa wapinduru wawe, tomoma wa wunyalego Raila nindo koko. Homa Bay yuak Gladys Wanga nyarahero wito siepo Eiga chiel logo Homa Bay ka wawito jotelo Homa Bay ka wawito jotelo wawito mondo were to pinda wemokao waiko mondo were pinda nikanye ipo jotelo ma Homa Bay chunguru malo Kono kindo tipore chunguru malo sojoromo Adoni ere chunguru malo sojoromo Sikiayo Wanu wayeko yuaka dojo ginyeroa Wayeka yuaka to ginyeroa Kinyago luo Kini kinyago luo wunyalego nikanye DJ shikilia One. Iendelee au siendelee? Ni hawa no nyango huoja suba nyakurulak. DJ second beat.
Onge ngama babu senego. Vijana vya mambo. Wapi kofia juu ya hewa? Wapi kofia juu ya hewa? Yawa na mola uonya lego nilichoma matendo mataya. Agwango uonya lego pedo nutema domo kesoko. Wanga domo kesoko. Uwili domo kesoko. Uwili domo kesoko. Uburu domo kesoko. Uburu domo kesoko. Gogo domo kesoko. Atandi domo kesoko. Masara domo kesoko. Masara domo kesoko. Ayako domo kesoko gidoluo. William Ruto domo kesoko gonage. Tipo Keluelo, tipo Keluelo, Keluelo. Ya Kibako uoro kinga Raila tetemo nono. Kibako mina pinyi tinga mitere kot. Aere chope kot. Akim penjo kama Kinono yo penjo Oganda majo Kenya ni karapele tilarango Oganda majo karapele unularango Udavadi tingo bada William Ruto tingo bada Ajangi nyongo tingo bada Uhuru Kenyatta jo tingo bada Aero doko tamora Onagi na wachinue Jaluo na koonue Raila tingo bade Ambuwa lego tinga tingo bade Aero duoko yudorai Duoko chalo kama Wana ODM kujani mchasa Wana ODM wote Mama na wageni wake tafadhali Mama na wageni wake Uwangini Uhuru wangini Wangini Riuruoke teko Wangini Uhuru wangini Wangini Riuruoke teko Wangini ODM wangini Wangini Riuruoke teko Unataka nani? Unataka nani? Warembo, unataka nani? Wakenya, unataka nani? Wangini wadinonu mkono juu ni wangini Nijoka bimbegi wadi Tukotu mara miro moti mope Walwer moti mope Tukotu mara miro moti mope Tukiga uonya lege mara motelo Telo romo romo agua modi e oromo Tukotu mara miro moti mope Tukotu mara miro moti mope 1, 2, 3 kamata shikilia. Wapi makofi Onyi Papa J? Wapi makofi Onyi Papa J? Next on stage Eli Toto. Eli Toto. Eli Toto. Next on stage Haya kijana mdogo Peperusha anapokuja. Peperusha.
Achio ki Amiga nduru mara kwa kwa kupinwani Achio ki Ayudo nduru mara kwa kwa kupinwani Tokanga toka penyo Elirange television Tokanga toka penyo Eliwinye Nyakalondo Achiko ita babe Nyakalondo Raila Amolo Odinga ninebari Achiko ita babe Nyakalondo Enigma Homa Bay Amolo Jo Berkosok ber Odos Jasuba kae tokoro watieka Odos Jasuba Che Aroji chogo kamora mora ma intie idwarie daska Aya Odos Jasuba twende kazi
Twende kazi Odos. Mheshimiwa Peter Kaluma. Joey! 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 Hey, agwambo yae. Joturwa! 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 Chalongero. Aworo. Chalongero. Aworo. Pile ka pile nyocha wachokore ka. Kawarwako wuodwa Raila Amolo Odinga. Kawuono wachokore ka. Kawaywago wuod oganda, wuodwa maratego Raila Amolo Odinga. Joey! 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 Anya kwa Ramogi. Agwambi iweyo. To chunyi ni kodwa. Adwa gone gavana marwa erokamano kuom ne gero stadium maduong' mochako nying Raila Amolo Odinga. Gavana marwa Nyasaye ogwedhi. Adwa rwako kago erokamano ne chama marwa, ne Dr. Oburu Oginga, our party leader, kuom ne yie ni kawaywago Raila kanyakla piny Kenya te, to wachak gi Homa Bay ka. Mondo wachak gi Homa Bay ka.
Ere jomoko erokamano noburu kuom biro chwo budho. Erokamano. Dr. Oburu Oginga, our party leader, jomoka winjo wacho nonengo bed ni wasewe yuago baba. Wayuagu wuodwa koso kik wayuagi. Wakonogi kawuono ni nyocha wasechako yuage. Wayuage kawuono. Wabiro yuage kiny Migori. Wabiro yuage Western Kenya. Wabiro yuage Rift Valley. Wabiro yuage Coast. Wabiro yuage Northeastern. Wabiro yuage piny Kenya te jodala wa uye. Keche wang'eni Raila noherowa. Kendo Raila nohero piny Kenya. Kendo Raila nochung' kodwa. Koro ne Dr. Oburu Oginga ago erokamano nikech wabiro. Ok adwa wuoyo mang'eny. Adwa wacho wach achiel kenda wachi. Oganda mar Luo, unung'e ni wan gi gimoro ni duol. Duol manyocha ne wabede mane wuodwa obede kodwa ne tarik 29 dwe mar 9 higani. Ne wabedo od nyikal. Baba nokoni kata obed nonindo kata kopo nonindo. To waparnu wechadi. Achiel ni kaka oganda nyaka wariwre nikech riwruokno e tekowa. Omiyo adwa penjo nikech baba onindo adier. Piny Luo, uyie luwo wach baba ubiro riworu. Ane badu kama joma biro riwore. Ariyo. Awachi. Baba no wacho ni katuro teke. Togero nu ot motegno. Ot manu bede ku negotiate ke piny. Ot manu bede ka un gi liet. Chama miluongo ni ODM. Chama wa iluongo ni ODM. Joma oyie ni ne wabede odwa waduto. Ka wayuago wuodwa kendo waparo mosetimo na mama mana ODM oting' badgi malo. Mar adek. Baba nowacho ni kata ang'o matimre to ok owe oganda ne koyo. Ok owe jo Kenya e koyo. Oketo kwe moriwo piny. To we sirikal miluongo ni broad based government. We sirikal miluongo ni broad based. Jothurwa dochalo nade de wuodwa onindo ka broad based government ne onge. Be uneno kaka jolweny ogolo yawuotwa India. Uneno kaka jolweny rwako yawuodwa na Nairobi. Uneno kaka jolweny kelo wuodwa Misinga cha. Uneno kaka ywak do timore nade ka broad based government onge. Omiyo adwa penjo u nikech mae makwongo wuoye mbele u. Bendu yie nubro chung' motegno e sirikal ma broad based government ane badu malo. Koro beduru motegno erouru kamano ahinya. Adwa fulonu ni wan gi jotelo mag lamo ma piny Luo kendo piny Kenya te. Wagone gi erokamano kuom lamo maber. Nosenyisugi. Wan gi our party leader, the party leader of the ODM party, Dr. Oburu Oginga. Obedo kodwa ka wayuak together. Nikech mirima ne nego waudi. Obiro mondo wayuak kanyakla. Ang'eyo ni gavana oseketo chenro wabiro dhi chung' e liend baba te. To iye ka bende nyaka wabed ka wayuago wuodwa pile pile jodala wa uyie. Wantie ka gi gavana marwa Odiso Siepa Mono Oburu Odinga. Gavana waneno matek. Ubiro chungi gavana wasama wito siepile kendo leader mare. Wantie ka gi gavana Ochilo Wuodayako Mboko Wud Migori. Wantie ka gi wajumbe Gadhawiri. Wantie ka gi jolweny mane baba ore od bura mamualo MCS. Gadhawiri kotelnegi gi majority leader marwa. To gi speaker mar assembly ma Homa Bay. Wantie ka gi jodong Luo
agonu erokamano un bende kuom biro te mondo waywag wuodwa together. E kama gike no nikech koth to bende sa bende dhi matek, adwa kwayo chairman mar party ma bende en county delegate Madam Betha Wenga obi piyo rwak jowa ka. And then adwaro wuoyi miluongo ni Daniel bende obi. I will mix. Yeah, so as they come in my last statement, I've thanked President Ruto for having worked with Baba the last part of his life in stabilizing the nation, securing equity and peace. And to thank in a very sincere way on behalf of our community, President William Ruto, for having stood with our community when our party leader and our leader Raila Amolo Odinga arrested. As a community, we will not forget. We will not forget. Jok mano nyiero wa seche mane wuodwa otho, we are forgiven nikech ne en kit baba. To bende we are forgotten nikech ne en kit baba. Adwaro ni jok maluongo ka obi piyo piyo kabisa mondo uwo. Thank you very much, Mheshimiwa. Erokamano Mheshimiwa Peter Pondo Kaluma. Adwa duoko erokamano makende. Kapok awacho gimoro amora, nyinga en Baby Hildegard Owenga. Ane jakom mar chama mar ODM Homa Bay Town Constituency. Adwa kwayo jokombe mag sub branches moko mantiere mondo chungo web ne the crowd. Jokombe mag sub branches. Jokombe mag sub branches wherever you are. Ero uru kamano. Kao kamano jothurwa wabiro e kuyo makende. Adwa duoko ero kamano ne nek mar chama mar party manyocho neno ni onge vacuum e chama gi yiero Senator Oburu Odinga mondo mak kanyo ero. Aduoko ne wero kamano. Adwa go ero kamano ne jo chama mano neno ni wuoyi malich nyocho nindo. Kano nindo jo Nairobi no yuage, jo Kisumu no yuage, jo Bondo no yuage, wan jowa moko ne oko chopo kuro. Koro ne waneno ni mondo waluong jo chama through our beloved Excellency Gladys Wanga. Ne wawuoyo kode mondo luongnwa jo piny, jo Migori, jo kan mondo wabwayuag baba e stadium mano chake mar Raila Amolo Odinga ni. Ber koso rach? Aduoko nwero kamano jo mobiro te nikech baba nyocha en our hero. Ka ok en Raila, Kenya dikoro yiech. To nikech noero kwe, noero unity, ema nomiyo Kenya chal kama. Freedom mo enjoy sani en ma Raila mokelo. Devolution Raila okelo nwa. Omiyo kane wuoyi marandiga nonindo, jothurwa wan joluo, chon kane ng'ami ero tho, iyuage kaki ero kendo kaki idwaro. Omiyo warwago Raila, adwa kwayo governors moko, ni kagi dwaro, giluongwa, wabiro konyo gi yuago Raila. Raila wabiro yuago nyaka chieng' waol. Ok wabiwe yuago Raila nekech en emomiyo wan. Raila omiyo wan. Adwa kwayo jothurwa ni ka uyie wabed gi kwe mane Raila weyo wago. Gima mora ni Raila weyo kose siamonwa yo. Waneyo koso waonge yo. Kao kamano adwa kwayo ji duto mabiro ka wabed moriwore riwruoke teko wakako ganda. Kao kamano adwa gweyo to pod aluor. Nataka kugweyo to naogopa. Chwanyo marach. Ayudo ratego onge achwanyo marach. Joey! Koro waluongo the majority leader mar county assembly, jatend jolweny manie od bura ma Homa Bay, to kendo bi gi MCS duto te mondo introduce piyo. Aluongo wadwa, wuod miwa, wuod kwabwae,
Ogindo tipo. Erokamano. Dakufuana kama jomanie chokruok. Wajumbe mayale County Assemblies, Homa Bay, Nairobi, Migori, Kisumu, Siaya, akwa unibiura bia. Jothurwa untie, umor, wan kaka wuono, uwinjo kaka wuda lomo kele. Ene gima lich ni wan kato kawuono baba onge. Jothurwa donge wakuyo. Yena uru ni Aya. Party leader Homa Bay ka noyier ji te chama mar ODM. Waonge gi minority leadership, wan mana gi majority leadership. MCS ma Homa Bay wan ji 54. Andadwa na wach ni kopogore gi joma ni assignments moko oko. Ji duto te mani tiere Homa Bay County ka mano kodhi oko ni kate. So yena kapoka introduce members ma county assemblies mamoko. Yena ura ya Homa Bay ane madwa fulo nyingu. Kaluore gi sani kech kamiu microphone ni. Tokang nwaka. Koro Your Excellency Party Leader. Ka fulo nyingi tifuayo. Mheshimiwa Jessica MCA Mogwel mawuok Kabondo dakufuane. E bathe kanyo wan gi Mheshimiwa Ruben Molo MCA Magembe Ward marito seneta. E bathe wan gi Mheshimiwa Susan MCA marito Gwasi South MCA mar Mheshimiwa CS Finance. E bathe wan gi Mheshimiwa David Olo MCA Makologi Ward. E bathe kanyo wan gi Mheshimiwa Mil Korony MCA Mogwel mawuok Suba South. Bathe kanyo ogudu maduong' no Mheshimiwa Jango MCA marito Central Karachuonyo. Wantie gi Mheshimiwa Margaret Oweje Kereketa Lweti Malo MCA Mogwel mawuok Mbeta. Then antiere gi my deputy kendo MCA more represent area ma wantieni. Deputy Majority Leader Mheshimiwa Mono Florita ombie MCA marito Homa Bay Central Ward. E bath Mheshimiwa Deputy Majority wantiere gi Deputy Speaker MCA marito Rusinga Ward e Chula Kocha Mheshimiwa Okeng. Fuafuane chokruok. E bathe kanyo wantie gi Mheshimiwa Pamela Odira MCA Mogwel mawuok Mbeta. E bath Pamela wantiere gi Mheshimiwa Lieta Deputy Chief Whip Majority kendo MCA marita Nam Githimu. E bathe kanyo wan gi Mheshimiwa Evelyn MCA Mogwel mawuok Town Homa Bay ka. E bathe no wan gi Mheshimiwa Koweje Madhar Madhere MCA moyier marito Lambwe Ward. E bathe kanyo wan gi Mheshimiwa Florence Nyaruoth MCA Mogwel mawuok Ndhiwa. Kanyo wan gi Mheshimiwa Odundo mabeja ko mar chama mar mine Ndhiwa to kendo en MCA Mogwel mawuok Ndhiwa Kabuoy. E bathe kanyo wantie gi Mheshimiwa Alice Winga MCA moyier Kabondo East. E bathe ni wan gi Wuod Kanyadaka
iluongo ni Mheshimiwa Eric Japi, MCA moyier Homa Bay East Ward. E bathe ka wan ga Joy marwa, Ajoy en MCA moyier Kojwach Ward. Bute ka wantiere gi MCA marito sub county ngima, MCA mamfangano iluongo ni Mheshimiwa Tom Raila, nochake jakom. E bathe ka wantiere gi Mheshimiwa Beki, Mheshimiwa Beki en MCA mogwel mawuok Kabondo. Kanyo wantie gi chogo wakili Honorable Vikings Bondo, MCA marito West Kasipul. E bathe ka wan gi Mheshimiwa Ware, MCA marito Game West. E bathe ka wantie gi Mheshimiwa Mogo, Mheshimiwa Mogo irito South Kasipul Yugis Town. Bute ka wan gi Mheshimiwa Dorin Nyasiaya, Mheshimiwa Dorin Nyasiaya rito East Kamagak Ward yo Yugis kocha. E bathe wan gi Mheshimiwa Boaz Kiri, MCA marito Kabuoch North. E bathe kanyo wan gi Mheshimiwa Nyakomita, MCA marito West Kabondo. Ka wan gi Mheshimiwa Wanjala Kasera, MCA marito Kanyekela. Erokamano. Bute ka wantie gi Mheshimiwa Odongo to kele gi city manager ma Homa Bay municipality. Ka wantiere gi Mheshimiwa Kolela, MCA marito the largest ward Wangchieng, MCA mara Kuba Jamawego. Mheshimiwa Sharon, MCA Makwase North Ward. Mheshimiwa Tony Otheo, MCA Marita Rojo. Mheshimiwa Billy Noah, MCA marito West Kamagak. Wan gi Mheshimiwa Ubondo, Chief Whip Majority, kendo MCA marito Central Kasipul. Mheshimiwa waka nikechang ni uo maten. Ka ang'eyo wuda Jwang nyaka ang' achopka, tadwana kwa just in less than 1 second mana nyingi kende. Nyinga iluongo ni Catherine Okoth, MCA Nairobi, Chair Lady Nairobi. Hello? Hello? Watimo mos, wan gi lito, wan gi kuyo, lakini gima wuoro ni jakom nong'eyo thone. Hello? Jakom nong'eyo thone, opango Mombasa, omiyo Abdi Swamar deputy party leader. Waluya omiyo Sosi deputy party leader. Kisi omiyo Simbarat. Wan kakonagi nowawa gi chairperson miluongo ni Gladys Atieno Nyasuna Wanga. ODM! ODM! An iluongan Shalom Oduor Otieno. An MCA mogwel Siaya Elo Yudhe ber kosok ber. Joma wacho no buru party leader. Sayo mudo gwedhi na u. Erokamano wuda Jwang. ODM! Joma Bayo! Mheshimiwa Kennedy Jwang kutoka Kisumu County. Bwana Yesu asifiwe. Jothurwa wantie kagi MCA manyo represent dala jakom Opoda. To kendo en yuore jakom mandike iluongo ni Honorable Osewe. Okamiye dakika achiel. Ayuora mola yuori tinga konge to pinyo chama. Mayuora mola yuori tinga konge to ji yuage. Amolo kionge to ji dwari. Jowi aya jothurwa an gi kwaya achiel. Anoka wuoth ka ng'ato yuma amna bondo.
Nyinga Tabu Osewe mong'ere Siaya kaka min bondo. An super MCA nikech an ema rito ward kama baba ninde. Akwayo ujoka nyanam. Muma wacho ni kamogole wuoi iduoke wuoi. Kamogoli e nyako iduoke nyako. Kakoro thomayo agwambo. Donge ber kaka magwambo wuokie mondo duokie Dr. Buru. To donge ber ni kamidware nyako mamuma wuoeno waketie Gladys Nyasuna Wanga. Chuny jakom mondo yue maber. Jowi Erokamano. Adwa luongo County Secretary in less than 2 minutes. Let me introduce the executive. Joey! Daka chiel moranyisu waziri Matioka. Wangi waziri Sara Malit. Mochungne blue economy. Unene? Wangi waziri Grace. Mochungne health. Wangi waziri engineer Munga. Mochungne sport. Wangi waziri Dr. Agili mochungne water ne pi. Erokamano uru. And Professor Bernard Muoka ne county secretary. Erokamano. Koro jothurwa. Okamiwe kijana moro kabo wuokodu. Mheshimiwa Waka. Hello. An Waka, an Wood Flora Nyamboga, an Jaka Nyamwako Sewe. Yena uru eloya kako Waka. Munda yuagi e jakomo diuchieng makawuono uye. Migogo mowuoro cham thunde. Migogo mowuoro cham thunde. Migogo mowuoro cham thunde. Ogwa. Urale. Ogwang. Agwambo amalora ilo nindo nade. Kiguneya amaloyora ilo tamoranga. Ila manyu warito kwa mwena ningia. Manyu warito niora ilo nindo nade. Agwamukie tu amalora ilo chongo wanga. Kiguneya yo amalora ilo chongo wanga. Joey! Iluo! Ayuak iluo! Luo nigi mara! Simbi nyaima min yurutingi nora okara chuonyo. Ulimbe namdirio kanyam gondu urubari na dukurumbe na. Gurio suna kamanora de giluode. Hallelujah, luonori pinyigima. Joey! Agwambo ira tutu Ila ira tutu yo. Agwambo ina tutu ni winyo magongo. Ila ina tutu re winyo mangongo. Joey! Erokamano Mheshimiwa Waka. Koro jothurwa. Joey, adwa ni ukwe kapok adwoko ne Mheshimiwa Kaloma. An adwa kwa jo Homa Bay County te. Ne wariwre ure gimoro achiel kaka uwinjo Mheshimiwa Kaloma wacho cha. Tadwa ni mondo akwau wan kaka jo Homa Bay onge ng'ama biro wuok mapuonjowa ng'ama nyocha ok dwa jakom Raila Amolo Odinga kangima tok puonjwa kaka iywago Raila tok osetho. Be uwinjo kuma kelo no? Ng'ama nyok dwar jakom kangima ok puonjwa. And mane momi adwa na penju ji adi mobiro ywago jakom mano chul mondo bika.
Nitie ng'ano chul mondo bika. Nitie ng'ama no chul. Wan wabiro ywago jakom makata juma manyien ne mwakwayo gavana wanga no kwanwa party leader buru ni wabi donge waduogo. Ero uru kamano. Waluong speaker. Mr. Speaker. Ero kamano. Tiek weche. Ne party leader marwa, governor to giwelo duto te mabiro konyo waywago Baba Raila Amolo Odinga. An gi weche ariyo kende madwa wacho odiochieng' ma kawuono. Mokwongo osewache ka kende ne wach magombo ni mondo waago ka ni nyaka wariwre kanyakla kaka oganda Luo, kik wayie kata dakika achiel mondo mi wapogre, to wariwre e party marwa mar ODM. Mar ariyo, Daktari Oburu Odinga, sani ine baba, sani ine jatelo ma wan go. Kisungu wacho niya, comparison is a thief of joy. Baba Oburu Odinga, kaw gini iring go itelnwa kendo iriwo oganda Luo te kaka baba ne wacho ni 1-1-1 to gin. Mogik, adwa ni mondo asom machiel bas kora weya. In the book of Joshua 1 chapter 9 says, have I not commanded you, be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you forever you go. Hallelujah. Joey! Koro ne yawuoyi matindo manika gi nyiri matindo une teko lweny kama babo ninde. Omiyo nitie jotelo manotelo ne youth. Ere wuoyi miluongo ni Abdi gi Henry. Bi mondo wanyisu ji seche magibiro. Bende ung'e ni governor marwa sani national chair mar OD. Koro chune mondo wuoth Kenya mzima. Koro yienauru agone governor erokamano sama yudhe go biro for recognition ne yiero mondo be ata komiti moloso chenro ni. And governor adwa nyisi ni kama kiero bedi abiro kao blame personally to bende wabiro kao blame kaka group. Omiyo governor magi e jok mani wacho ni wabed go. County Secretary Ben Muok, wagone erokamano koso kwagoyo. Roslyn maen CEC kendo Chief of Staff, the Speaker marwa, Owadwa Majority Leader Ogindo Tipo, Pamela Odira, Florence Nyaruoth. Agonu erokamano kuom ne chung into the gap ka governor okwayo mondo walos chenro ni. Jodala waber koso rach? Jomoyie ni watimo maber ka governor okomand wane. Ero kamano ahinya. Koro Abdi une teko lweny. Itimo maber kweni ka koso onge. Koro adwaro ni mondo inyis jogi, full ne jogi, then udog ubed piny. Seche magitimo mano, akwayo jodong Luo kotel ne gi ker marwa mobedo represented ka obed ready mondo wuo mapiyo. Ero uru kamano. An owuon gi nyinga aonge weche mang'eny. An youth leader mar Homa Bay County. An akwayo kaka vijana, kaka jodongo, kaka kila ng'ato. Waberu gi dhok adi, wajoka nyanam. Kik wawere uru, jowi oweyo wala kini, wan pod wadong, ong'iso wa kumonego bed ni wachomo. Waonge wach mang'eny, adana introduce jogena mawuotho go, youth leaders mawuotho go mo representa. Achako gi Mbita, youth leader Kalia, ka opportunity mondo wuo matin. Erokamano. ODM!
Wamama hai. Warembo hai. Warembo mwa. Chude chude. Chude chude. Iluonga ni Kalia Margi Sophie, ODM Youth Leader Suba North. Armani wacha chiel kede mheshimiwa dango kwa wuok kama kwa wacho kaka joma tindo. Tekre mar chama sani oduogo ne joma tindo. Wakwayo party leader marwa. Geja kombo motegno Gladys Wanga. Ni mama kiwacho ni left to left, left to left. Kiwacho ni right. Miwa mondo wa register vijana matinde chama ni. Mondo watege chama ni. Mondo wating nying Raila ki chama ni malo. Ero kama ni Nyasaye bed kodu. Youth Power. An gi nyinga iluonga ni Odhiambo Chieng, Youth Leader mar Homa Bay Town Constituency. An kangiso youth wa register urukura mondo kwabiro kake ne baba wewe broad base to wagone jogo kura wangis gini broad base ema wantie onge weche mang'eny. Vijana Power, Vijana Ria. My name is Jared Oguk. I am the youth leader of Kabondo Kasipul, serving under the patronage of Dr. Eva Kinyobara. Thank you. Kijana Ria. Ani luonga ni Midume, an youth leader Mandewa. Wan toki Gladys Wanga kaka governor statement okwadwar. Maswali mindike Homa Bay ka onge. To ka nitie ng'at maparo ni nitie ng'ato wan Nyasacho en gi Gladys Wanga kaka patron. Erokamano. Vijana viva! Vijana viva! Mimi naitwa Ken Walibora, kiongozi wa vijana kutoka eneo bunge la Karachuonyo. Sisi kama vijana kutoka Karachuonyo tunasema chama iko imara, tuko nyuma ya gavana wetu Gladys Atieno Nyasuna Wanga na party leader wetu Senator Buru Oginga. Erokamano, weche ng'eny okwanya wuoyo wate. Wabiro pango chieng' moro kaka vijende wamany forum moro wawuo uru. Erokamano. Adwaro ni ker marwa mondo wuo kodwa. Sechego akwayo honorable members mag parliament kawaweyo our leader in the National Assembly Honorable Junet Mohamed Kende modong wajumbe te ochak chiedho kabiro. Jokanyanam odwa enotadi. Jokanyanam odwa enotadi. Ani luonga ni Tom Odongo, ane ogai ma Nairobi County. Amor gi gimotimore ka riwruokwa kaka oganda e teko marwa. Omiyo baba nyowa broad base wabeduru kanyo mondo warit pinywa kaka Luo. Erokamano. Moso duto te ni Yeso pake. Anan Bishop Kasuku Kalolo, Jakoma Luo Council of Elders Kisumu County. Abiro kairi loker marwa miluongo ni Odungi Randa. Odungi Randa ni kod message achiel ne joluo. Ni wasik wabeduru gimoro achiel kendo jok mapuso dhogi kawuoyo kamoro amora kata gin jomoyier gi aye wabed gi dhok achiel mondo wabed gi achiel mondo wabed kod hera. Ago erokamano ni kata nobedo patron mar ose to koro ni wan kod jaduong' Oburu Oginga ene makoro biro tayowa kaka Luo Council of Elders. Waonge kod weche mang'eny. Nyasach kwe obed kod oganda Luo. Erokamano. Erokamano ahinya Ogai. Koro akwayo Dr. Sylvester Kasuku nikech wan e rapar mar Raila mondo wach kuom baba matin dakika 2. Sechego wajumbe magwa omol kabiro. ODM. ODM. Odaero wacho manok kuom Raila Amolo Odinga ma en baba marwa. Aseng'eyo baba Raila Amolo Odinga kuom higni 35. Kano chakore ka kijana matin kako kwadonje university higa 91. Ang'e ni ng'enyo jende makasechego ne pod paro konego nyuolgi. To ne wa lead second liberation kod baba Raila Amolo Odinga. To nomiyowa puonj mo wang'eyo ni ei Kenya ka okinyal loso Kenya king'ama ng'oyo ng'oyo. Okinyal loso Kenya king'ama luor. Okinyal loso Kenya
ka in ng'ama ka yudo wach makare tineno ni wach no deki. Omiyo nopuonjowa resilience. Resilience, peacemaking and steadiness in the party. Steadiness no emomiyo wan ka 35 years later. Nuneno kano chako mobedo the leader mar peacemaking in Kenya. Chakre from 1998. Modhi oloso coalition gi Kibaki 2002. To kane jogo oruko ka giketho katiba to ne olos referendum ma 2005. Kanyo kaka wano jende matindo an noketa director ma policy gi strategy mar referendum. Mane waloyo referendum, ne waloyo koso ne kwaloyo. Ne waloyo koso ne kwaloyo. Omiyo bang'e nolos party mar ODM. To nopuonjowa ni ODM no en party mok bed season achiel ni to bang'e ji ogethe. Nyaka gere motegno kendo nyaka bed ka ochung' ne jowa kuom ndalo duto. Omiyo kwadhi mbele, lwedo moseshekte ne gin for peacemaking, for creating a prosperous country, equity and neighborliness, good neighborliness in the country. Omiyo kwadhi mbele, mosruok manobedogo gi President William Ruto no ken mare owuon kaka Baba Raila Amolo Odinga, to ne en mar ogandawa, ne en mar oganda jo Kenya, kendo ne en mar oganda Afrika. To nikech no champion Pan-Africanism, kendo no telo ne pinje mopogore opogore. Wakwayo ni kwadhi mbele ka, wabed one under one party leader, ma en Mheshimiwa Dr. Oburu Oginga. Kendo wabed under one party chairman, ma en Gladys Nyasuna Wanga, ma kendo en governor marwa. To kwadhi mbele, wabed uru motegno. Kik wapogre uru. Baba wewa kama ber, emomiyo wewe bro-based government, wadhi mbele, full stop. Jothurwa, koro adwa luongo unu jolweny manyocha babo tere od bura. Achak gi ng'a? Achak gi ng'a? Koro wuoi matin manyocha babo wenwa. Iluongo ni Boyd Were. Mjumbe wa Kasipul. Haya. Jothurwa untie. Sani wawacho ODM didek. Kawacho ODM tuko tayari. ODM onge ringo. Mara deken chude. Haya. ODM. Chude. Aero ukamano. Wachopo ka mondo atim rapar mar baba wa Raila Amolo Odinga. Jodala wapod wan gi lit. An kaka Boyd Were e higa achiel ni awito wuonega ariyo. Awito baba Raila Amolo Odinga ma en political father. To kendo awito Sir Charles Ogai Mamilambo. Lakini pod an gi geno. Donge wan gi party leader. Donge wan gi daktari. Wan gi daktari Oburu Oginga. Jodala wa sani wayudo respect nikech baba kaka oganda. Koro kikwa disappointe. Jodala wa kikwa disappointe. Wabeduru united kaka oganda nikech odwa enotadi. Koro wabeduru united wamak chama motegno kabisa. To Eluoland ka wan gi chama di. Chama mwang'eyo en ODM. Kendo nona kendo sani wan gi party leader manyien. Wan gi daktari Oburu Oginga. Ka daktari wacho left, dongen mana left no. Toko wacho right. Toko wacho fire. Dongen fire no. Vijana fire. Vijana kaka ne Raila puonjo wa kaka yuage. Raila noero joge. Owago buru ne uoi. Owaga kinyi ne uoi. Oburu maka kanyo. Daktari maka kanyo. Nyawangaya.
parliamentary leadership, my chairman budget, jogo tema nowe gikombe, watiuru matek ne jopiny, watiuru matek ne jopiny, dinga. Nyawang'aya kata kinyi wacho ni waduoge stadium, waduogi. Baba wana yuagi nyaka chieng' moro kelnu walek, ni wase yuak morom. Ana wacho ni wabedu gi ruma e ot achiel, mano kende ka baba bro bedo gi kwe. Benda awuoro fundi koroga moumo baba, oumo baba gi simiti. Joey! Luongo ni Peter Masara, Ward Suna West mundo woko. Joey! Untie wan podwa yuago baba, kendo wabiro yuago baba nyaka chieng' nikech ok wachak wayud baba machielo. Nyithi baba. Noni ng'ata men nyathi wai wasebedo motegno piny Kenya ka nikech nyocha wariwore e bang' Raila Amolo Odinga. Wadwa bedo moriwore bang' Dr. Oburu men jakom mar agency leader e makoro party leader. Jaluo mora maparo ni wabro wuok e chama mar ODM. Adhi nyisi ni ji nosetemo. Raila once told us fools are in cage in Luoland. Let you are forming a government as ODM. Adwa penje nikech ana ja Islam ana luoro chieng' yalo bucha e polo. Ada penjo doyo widi ni Gladys Wanga ni idwara ang'o kuome to en gi chuore. Odwara ang'o? Homa Bay untie. Adwa kono ng'atno. Ni Gladys Wanga nyuom gi dichuo kaka en. To kodwa sodho wang' jaode ahinya. Wuoyi no biro golo chunye oko mondo ked kodo we chayo chi ng'ato. Hobe untie. Wabiro gi muolo to gi mirima kwa biro ywak. To kidwa chayo Gladys Wanga ahinya, tan nyar kademo dongo. Abiro kalo kodi kama hapa na pale. Nikech ma chairman mar party marwa. To kidwa chaye ahinya, to wan gi jaduong' Oburu Odinga. Oburu Odinga wuod Jok Oginga. Kosiemi gi bade koracham ibiro ran karaura moseran mang'eny mwaneno. Sami anyo Gladys Wanga, mani ng'eni anyo baba ethone. Sami nyiero Gladys Wanga, mani nyiero Junet Mohamed Simba mwanaume. Kiparo ni Gladys wuotho kende ni idwa chaya. Omera wuod Mohamed miluongo ne Junet ni biro kalo kodi nikech oling' to dhano. Omiyo wabiro gi muolo, to wabiro kwa ywak, ni sama waywago baba, tikono wane kik waywage, wachiegni peji ni ting'e gima nonege. Ong'eyo gima nonege. Owe tugo kodwa. Agwabo nind gi kwe wuod sakwa. Owaga kinyi nind gi kwe. Baba kinena adieri. Baba ng'iye piny ka. To umwa gi buombi. To gwedhnwa chambwa. To gwedhnwa Kenya. Nyasach kwe obed kodu. Joey! Jakom mar budget committee e National Assembly. Atandi sabure yukuda nego mudobi. Aya,
Jo onagi untie. Jo kanyana mawinja mosa kama kiwinja. Mokwongo an iluonga na Tandi Meli. An wuod Nyang'ia. An MP Malego Usonga. Mar ariyo adwa na wach ni amor gi budho ma an go kawuono. Amor gi budho ni nikech Gladys Wanga Nyawang'aya. Gladys iriek. Win malo. Joma piem kodi ok binyali. Uye koso kuye. Jodalawa nyocha waiko jakom. To jakom ne waiko bang 72 hours. Nikech mano kaka ne odwaro. Omiyo jodalawa mang'eny nokonwang'o nafas mar yuago jakom. Emomiyo amor ahinya ka Gladys owacho ni mondo wabi ka mondo wayuag jakom. Ji adi mamor gi gimotimore kawuono. Kendo amor ahinya ni kiny bende wadhi Homa Bay, wadhi Migori kucha. Jotelo ma Migori motelnigi go Chilo Onayako be ochako luongo budho ailani. Mar adek adwa ni awach ni oganda wa ma wan go ka jotelo ma wan go ka sani. Nitie jotelo manyocha Raila Amolo Odinga tiyogo machiegni zaidi molo jotelo moko. Raila nyocha tiyogo min gi miluongo no Oburu Oginga ma koro sani party leader wani. Ene manyocha jakom loso kode dakika ka dakika. Jakom nyocha tiyo gi jatendwa mani od bura miluongo ni Junet Sheikh Mohammed. Mano nyocha giloso gi jakom dakika ka dakika. Jakom nyocha tiyo gi Gladys Wanga, jakomwa mar party. Jotelo adek go ema nyocha miyo jakom strategy ma siasa. Omiyo nawacho ni kata ka jakom onge to jakom owewa gi jotelo mosetiego tiende gima biro ritowa maber. Jadi moyie kamano. Adwa ni awach ni jodalawa ni kata kwa yuago jakom kamano to kwan marach wan maber. Nikech jakom owewa gi jotelo mosetiego to kendo chakowa ilwet William Samoei Ruto. Nikech wan ilwet William Samoei Ruto nitie weche mang'eny ma waloso kode kaka oganda. Adwa ni awach ni sani walos kaka oganda mokwongo. Eka walos kaka gi jomoko maoko. Wan kaka oganda wawacho ni jotendwa adek gikotelnwa gi Oburu Oginga. Gine mwanimo irgi nikech gin maging'eyo spirit mar Raila kaka ringo. Kendo ang'eyo ni kata sani jakom neno wan ke spirit mare nitie ka. Kendo jakom dwaro ni mondo wabed gimoro achiel kaka oganda. An awuok Siaya kelo numos mowuok Siaya. Jo Siaya wacho ni gin kodu gimoro achiel. Jadi mokawo rwak mowuok Siaya. Wach mogik. Jomoko nyierowa nikech Raila onge ni koro piny luo kae ni kata ng'at mibiro yier ODM ok wabi yudo. Ni jopati moko mibiro yier thurwa kae. Mano wach maber kose wach marach. Uparo ni nyalo yomb jo ODM I Nyanza kae. Jadi moko commit ni gidhi yiero MCA mar ODM, MP mar ODM, governor mar ODM, senator mar ODM, president mar ODM. Jadi moyie kamano ting'ane badi malo. Wach mogik en kama. Jokanyanam wan wang'e history marwa. Wang'e kuma jaluo no ae. Wang'e teko marwa, wang'e rieko marwa. Omiyo wadwa ni wawach ni ng'ato kik puonj jaluo kaka jaluo go siasa. Ok kamano. Ere ng'ato manyalo puonjo jaluo kaka go siasa ka? Joluo biro go siasa kamoro achiel gi jotelo magin go ma Nyasaye omiyogi ma Raila osetiego. Wach mogik nyocha pango budget kawan gi Mbadi gi jotelo gi. Mbadi Nyang'. Nyocha wapango budget mar Kenya, nyocha wapango budget mar Luo. Ka wabet piny gi Mbadi, wabet piny gi Junet Mohammed, wabet piny gi Oburu Oginga, wabet piny gi Gladys Wanga gi jotendwa te. Adwa ni ashwau jodalawa ni sirikal ma wantie ni jaluo mako kuma ber, wamako kuonde machwe. Wachiwo barabara mag lam, wakelo pi, wakelo sitima, wakelo gimoro amora ma jaluo dwaro. To pod wadhi kelo gi budget mabiro except nyaka umiwa support. Jadi mamiwa support kawan gi Ruto ka oting'ane badi malo. Nyasaye madritu jokanyana mero kamano. Koro wachoma midi wachomo kanye. Bende nitie pinywa ka ng'ama thago national chair marwa Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Uchung' kode motegno.
uchungi gavana marwa, uchungi ratego, uchungi jatendwa. Wakwayo Aroji Chogo mondo bi wadwaro ako Gladys Nyasuna Atieno wanga mondo bi kawuok. Aroji adwani mondo Utawala Studio. Asante sana. Homa Bay hoye! Jomorwa kowela sego kafwa na uru badwe ya mokama. Tunataka tupange kazi kabla tuite our party leader. So, kopogore gi jomo bet ma logi party leader ka. Jomo dong pin ka gi te gi joma ni malo kachaka te. Adwaro upin ka ntie salute mogik ma wagona gwambo wenyalego. Watim mano chap chap. Kopogore gi jomo bet malo kucho ka. Joma ni pinye toke ka gi te. Jogi adwaro uni mondo wabi kama. Joma ni malo kachaka adwaro upin ka. Wago salute mogik na gwambo wenyalego. Chua thum DJ. Apengi baba nyakalanga kineno. Ketmo wenda gwambo. Marlene Morin. Lele. Unadwaro ukoni. Joma ni etie gate ka tafadhali.
Agwambo Onyalego oye. Adwa ni wagona Agwambo salute mogik. Kaka jo Homa Bay. Manyocha Agwambo ero. Manyocha Agwambo limo. Manyocha Agwambo ni kodwa kapile. Kuagolo gutewa. Kuagolo gutewa. Kuagolo gutewa. Kigolo gudu manie wi. Kuafuade yamo kama kuagona Agwambo riti oriti oriti. Oriti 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 oriti. Oriti Onyalego oriti oriti Agwambo Onyalego. Oriti Agwambo Onyalego oriti Tinga oriti Jumaliet. Oriti Osiep Jokasego. Oriti Ogwondo Gandaluo. Oriti Agwambo. Nyasaye wuoth kodi e wuoth midhiye. Jomorwako party leader wa manyien. Masani tawa kaka chama. Kendo kako ganda. Dr. Oburu Oginga. Adwa neno kufuadho gudu gibat kama kwarwako Dr. Oburu Oginga. Ma en party leader wa manyien. Matanu wa chama. Kendo tanu oganda. Jothurwa. Anan giweche ariyo. Wabiro kawuono gimokelo wa maduong' en nikech jochama moa e branches mopogore opogore nyocho wacho ni kaka jo Homa Bay pok nye wadhi bondo wate wayude thuolo e stadium mochak Raila Odinga ni mare owuon ni mondo wabi wayuag Agwambo. Mane agenda wa mokuongo mondo wayuag ng'awa Agwambo. Tadwa na wachnu kaka national chairperson ma party. Onge gima lich ne wan kako ganda moloyo bedo e kanyakla wabed gimoro achiel. Be onge gima lich maloyo bedo kachiel e chama mane jakomo wenwa mar ODM. Mane gima lich sani. Ng'ato ka ng'ato nyalo bedo gi pache. To kwadwa luoro pacha Agwambo. To gimwa kwongo watimo. Wariwore kako ganda. Kendo wariwore e chama. Mana Molo Wuod Odinga wenwa mar ODM. Ka wan bang youth leader. Gen Z mwenyewe. Dr. Oburu Oginga. For the very first time, since we opened this stadium in June of 2023, we are coming here to have a major function that is not attended by Raila Amolo Odinga. He was a constant guest in this stadium. He came for our tournaments. He came for our celebrations. When our young people called him, he was always here. And the very last time he was here for the Mashemeji Derby, the very first Mashemeji Derby between AFC Leopards and Gor Mahia that was held outside of Nairobi, that was held inside Raila Odinga Stadium. Baba was here. We remember Baba the statesman. We remember Baba the uniter. And that is why we are saying as a party that for the legacy of Baba, we will remain united. We will step any ambitions, any things we have, and put the very first, the unity of our party, the unity of our people, the unity of the country, so that we can move the country forward. And we will be under the leadership of our party leader, Dr. Oburu Oginga, so that he can steer the party and can steer our people forward. That is where we are going. Also, we will remain in support of the administration of Dr. William Samoei Ruto. We will remain inside the broad-based government because that is what we agreed with Baba. And come 2027, ODM will either form government as a party or be part of the coalition that will form the next government of the Republic of Kenya. And I want to ask you, our people, because we are your servants.
I want to ask you, adwa penjo ujo thurwa. Nikech jomoko wacho ni wawuoge broad based. Jomoko wacho ni watimre nade wawuogi. Jiadi kiyie ni mondo wabede I broad based. Ting na badi kifua ogudu malo ewi yamo kama. To jiadima wacho ni wawuogi. Jiadima wacho ni wawuogi. Wangapi wanasema tutoke? Wangapi wanasema tutoke? Wangapi wanasema tubaki ndani ya hii broad-based government under the President William Samoei Ruto? Wangapi wanasema sisi hatutabanduka kutoka ndani ya chama chetu ambacho kilituliwachiwa na baba yetu ndani ya ODM? Wangapi wanakubali tubaki ndani ya ODM? Ndani ya ODM, ndani ya ODM. Tutasema zaidi, lakini kwa sasa nataka kumwalika aje azungumze na sisi minority leader in the National Assembly, Mheshimiwa Junet Sheikh Nur Mohammed. Na pia asikae mbali our deputy governor of Kisumu. Please usikae mbali, uje karibu. DJ Homa Bay oye! Homa Bay oye! Homa Bay oye! Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM! ODM! Tumefika Homa Bay kuja kusherekea maisha ya baba yetu Raila Amolo. Baba ametuacha, lakini vitendo vyake na mambo yake na legacy yake haijatuacha, bado tuko naye hapa. Si namna hiyo? Wangapi wanasema baba bado amebaki hapa na spirit yake? Kuna wengine wanapiga kelele, wanasema ati kwa nini tunaomboleza baba? Wanasema ati baba amefariki, tuache namna hiyo. Sisi tutasherekea maisha ya baba yetu. Wewe kama baba yako amekufa, uache kusherekea, uende usherekee baba yako wewe. Jambo la kwanza, sisi kama ODM tuko na party leader wetu sasa ambaye anaitwa Dr. Oburu Oginga. Dr. nani? Dr. nani? Kuna wengine wanasema ati Dr. Oburu Odinga ni mzee. Kuna wengine wanasema huko Nairobi, mmesikia? Juzi hapa nchi inaitwa Malawi. Unajua Malawi wamechagua president ambaye iko na miaka 85. Huko Ivory Coast jana kuna uchaguzi, walichagua president ambaye ako na miaka 83. Na huko Cameroon jana wamechagua president ako na miaka 92. Dr. Oburu yuko na 82 peke yake. Bado ni mtoto sana. Bado yuko chini kabisa kulingana na hiyo presidents wengine. Mmesikia maneno? Sasa wewe kama unaona Oburu ni mzee, wewe chunga asije akaenda na bibi yako. Chunga sana. Uchunge kabisa. Jamaa asipite na mti yako. Jambo la pili, sisi kama watu wa ODM tutabaki pamoja. ODM itabaki united. ODM itakuwa pamoja, kama viongozi wake wote watakuwa pamoja, na ndio ODM itatengeneza nafasi ya
kujiandaa katika uchaguzi ya 2027. Jambo la pili, baba alituacha katika serikali ya nini? Serikali ya nini? Baba ametuacha katika serikali ya broad based. Mimi nataka kusema nikiwa hapa Homa Bay Town, Homa Bay County, na kesho tunaenda Migori, ya kwamba wale watu wanafikiri ODM itatoka kwa serikali ya broad based. Hiyo ni ndoto, wasije wakangoja, na hiyo wako na ugonjwa ile ambayo inaitwa ya fisi, ambayo anangoja mtu mkono ya mtu yanguke. ODM itakaa ndani ya serikali ya broad based mpaka 2027, na hiyo ndio position ya ODM. Sisi ndio ODM na ODM ni sisi. Sisi ndio tulikuwa tunafanya kazi karibu na baba wetu ambaye ametuacha, Raila Amolo Odinga. Na mimi ni minority leader katika bunge, na mimi naongea nikijua mimi ni mtu wa ODM. Hatuwezi kufanya tena mchezo ya kupata na potea, karata ya pota na potea. Baba ni mtu alikuwa na maono ndefu sana, na alikuwa anataka chama yake ikue katika serikali ya broad based, kwa sababu alikuwa anataka kusaidia wananchi ya Kenya wapate amani, wapate uhuru, wapate maendeleo, na maisha ya wananchi badilike. Sasa wewe, wengine wanatusomea hapa, wanatuambia ati ODM haifai kuwa kwa serikali, ODM inafai kuwa opposition. Si wewe ufanye kazi hiyo? Wakati ambaye Rigathi Gachagua alikuwa kwa serikali, si unakumbuka vile alikuwa anapiga sisi asubuhi mapema saa 11 akienda kwa ofisi kuja kupiga watu ya ODM, si mnakumbuka? Sasa sasa ni wakati yake ya kunyoroshwa. Pana cheza na sisi. Sisi sio wajinga, si namna hiyo. Sisi tutajipanga. ODM in 2027 will form the government of Kenya, ama itakuwa part and parcel of the formation of the next government. Hakuna wakati ODM itakuwa opposition tena. Wangapi wanaunga mimi kwa hiyo mkono? Nione kwa mkono. Ya mwisho, Homa Bay oye! Ya mwisho, nataka kusema tena nikiwa hapa Homa Bay, ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kitaifa. Ni chama ya ODM ndio inatawala Mombasa County. Chama ya ODM ndio inatawala Kilifi County. Chama ya ODM ndio inatawala Tana River County. Chama ya ODM ndio inatawala Turkana County. Chama ya ODM ndio inatawala Wajir County huko Northeastern. Chama ya ODM ndio inatawala Busia County, na chama ya ODM ndio inatawala hapa Homa Bay County. Sasa mtu asifikiri chama ya ODM ni kama vyama hizi vidogo vidogo ya vijiji hapa ya briefcase parties ambayo wanakuja pamoja wanasema wanataka kutengeneza serikali. Hakuna serikali inaweza tengenezwa hapa Kenya bila chama cha ODM. Vyama vingine yote ni ya vijiji. Baba ametuachia machine ambaye itatengeneza serikali, na yule mtu anataka kufanya chama ya ODM ikuwe regional party ama ikuwe tribal party, huyo ndio adui mkubwa ya chama cha ODM, na sisi tutakufa kwa kufa na kupona. Hatutakubali hiyo. ODM mpaka ibaki national party vile baba alikuwa anataka, si namna hiyo. Ya mwisho namaliza kwa kusema Gladys Wanga, chair lady wa chama changu cha ODM, mama wa nguvu, mama ambaye ameongoza sisi, mama ambaye tutasimama na yeye kwa haki, kwa mali na kwa njia yoyote, kwa sababu Gladys Wanga ameonyesha ODM, chama ya ODM, ya kwamba uongozi wa mama ni uongozi bora hata kushinda ya wanaume. Kuna wanaume wengine wako na suruali lakini hawana makende, wanaongea tu. Gladys Wanga ameonyesha ya kwamba mama anaweza ongoza, mama anaweza tawala, na mama anaweza peleka county na inchi na
sehemu yoyote constituency mbele. Na hapa Homa Bay tunapongeza kama ODM kwa kuchagua wamama. Mumechagua Dr. Ivo Bara, Dr. Lilian Gogo, Gladys Wanga, Millie Odhiambo. Sisi Migori tumechagua Fatuma peke yake. Sasa Migori ni pale bure kabisa. Wachague wamama zaidi na Fatuma abaki. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tutarudi tena hapa. Sisi ndio tulikuwa askari ya baba. Sasa tutaendelea vile vile baba ametuacha. Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Junet. Mheshimiwa Junet anaotosha atoshi. Asante sana, na nitambue viongozi wa chama kutoka Narok, minority leader kutoka Narok, chairman wetu wa Narok Kaza Roho pia tumtambue. Wacha nimwalike azungumze na sisi our deputy governor kutoka Kisumu, Dr. Matthews Owili. Aya, erokamano mabeyo. Aniluonga ni Matthew Ochieng Owili. Ne party leader marwa mar the Orange Democratic Movement, the Honorable Dr. Oburu Oginga Odinga. Jotelo duto manika moyiere kitelo mora mora, obed mar chama, obed mar piny. Jodala ma Homa Bay, amosu ni ODM. ODM. Leo niko hapa kwa niaba ya gavana wetu Professor Peter Anyang' Nyong'o. Ne un joma neno nyoro nitie osiepe baba mang'eny mowuok Germany. Nyo gin dala kocha, ung'eyo ni baba nosomo kocha. Mondo mi gidhi e liel, gidhi go mos. Gin dhano moloyo ji 70 to telnegi meya moro achiel mowuok e dala mar Germany. Kawuono ngire ema ni kod welo gogo. Omiyo party leader no ora to wacho ni mano ema mionge ka. To wacho na kel mos mare ne jo Homa Bay ukao. Jomoka ofuane gavana mara kama modone kamora mara ma entie. Tarik 15 dwe mar 10 will remain a dark day for those of us who love Baba Raila Amolo Odinga. Chieng' no piny no chamo wan nyithi kiewa duto. Waseywago Baba kamora mora, kawuono en chieng' mar Homa Bay. Kendo adwoko erokamano ne leadership maka, governor maka, kuom paro maliw mondo wabika kawuono mondo wambe waywag jakom dala ka. Joey, yande nyocha ne wawacho ni the king may be gone but the crown lives on. Mano gima ne wawacho, mano begini gima wacho Homa Bay ka kosoka mano. Baba believed in some virtues that we must hold dear to us. That way we ensure that Baba's spirit lives on. Mokwongo, Baba nogeno kuom party mar ODM. Kendo no wacho no dwani waduto wateg chama. Omiado na watch ka in English that the ODM party that Baba led as the party leader has been the most dominant party in our country, Kenya, from 2007. We were the leader in 2007 in parliament. We have been the majority in the coalitions that we have formed from that time, 2013, up to 2022. Now that position of the ODM party is not about to change. Marario, we have a leader now, the Honorable Dr. Oburu Oginga Odinga. Jacklas, it was then our whole loyalty, ile ya left and right. Unakumbuka hiyo? Ile ukiambiwa ujump high, unasema how high.
Now that loyalty must go to only one person, the Honorable Dr. Oburu Odinga. Let us not divide ourselves. The relevant organs of the party have already decided. I want to see by a show of hands, na tutoe kofia, wangapi hapa wanakubaliana mimi ya kwamba kiongozi wetu hapa kwa ODM ni one Dr. Oburu Oginga Odinga. Hebu nione kwa koro mano. Baba Noe why broad-based government. On the 10-point agenda, we are in that government of broad-based up to 2027. After that, the relevant organs of the party will sit and decide our next destination. One thing is sure, however, that we will either form that government on our own or with like-minded parties or coalition of parties. May God bless the soul of Baba Raila Amolo Odinga. Asante sana. Asante sana. Wabedurugi kwe comrades power. Comrades ra. Comrades pia wamekaribishwa sana hapa kwa memorial ya baba. Sasa ni mwalike our county MP Dr. Joyce Osogo Bensuda. Karibu. Jokanyana muntie. Jokanyana muntie. Jokanyana muchich. Jokanyana muchich. ODM. ODM. Vijana oe. Vijana oe. Doka baba ria. Doka baba ria. Doka baba tibim. Doka baba tialala. Aonge wach mang'eny manyalo wacho nikech gima nokelo waka en lemo kendo timo memorial. Atimo mos governor nong'eyo ni nadhi deko matin to nikech ngaso saidho malo kendo wadwaro ni mondo jatendwa maduong' party leader His Excellency Dr. Oburu Odinga omi thuolo makare mondo mi watwak kwayo mar Bensuda chiel. Wan kaka joka machunga wamakre motegno mondo machunga kik tobi, machungo makre, machungo riembre, joka nyana mobed kamora chiel e twech achiel. Adwa chako wacho ODM nigi structures, wachiki itwa gima jotelo wacho, walure gi structures mondo wadongre as the national party. Kao kamano mang'eny goromu e nying Ruoth Yesu. Amen. Asante sana. Sasa tunamkaribisha governor jirani kutoka Migori County, Governor Dr. Ochilo Mbogo Wuonayako Pindra. Gologuti kama DJ iko wapi? DJ. Hello? Jo Amabei untie? Ane tie uka ugolo gudu te ne Raila Amolo Odinga. Jo Amabei will. Umor ni Raila ne jatendwa. Jiadi mawa identify gitend Raila Amolo Odinga absolutely mondane ko tingo gut mar gimalo. Erokamano. Ne party leader marwa jotelo mawantiere go kae stadium giwana inji te ma Homa Bay
wan jo Migori, wan bende wan ka. Wan kanye? Wabiro ka e rapar mar Raila Amolo Odinga, to maduong' wabiro paro ni Raila nyalo bedo ni onge, to chike gi gik mane beyo manopuonjowa gigo nitie, to kendo gigo wabiro luwo bang'gi milele na milele. Kwa niaba ya watu wote wa Migori, Migori iko hapa na tuko hapa kumkumbuka Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa kiongozi ambayo alikuwa naongoza akiwa mbele, na alikuwa naongoza kwa vitendo, alikuwa naongoza kwa tabia, na alikuwa naongoza kwa kila kitu. Kwa hivyo sisi wana ODM na Wakenya wote, najua huzuni umepita, lakini saa hizi wakati huu we must stand together and build from what Raila started. Mimi wakati nilikuwa kijana many years ago, Raila taught me. And Raila has always taught me, and he continues to teach me. I want to tell you that Raila built a resilient party. Raila built a resilient and absolute following that has never wavered from its position. Mimi nawaomba nyinyi nyote, mimi nikiwa hapo ndani, let us continuously follow the spirit and ideals of Raila Amolo Odinga, one of which is this one. Always fight for and fight with a common and ordinary person, because you will be a leader for a very brief period, but all the time you will always be ordinary. Raila nowacho kose okowacho. Omiyo seche mane ochako broad-based government gi President Ruto, Raila Amolo Odinga nowacho ni there are 10-point agenda issues that are affecting the ordinary Kenyans kaka wan. Mimi nawaomba viongozi wetu wa chama, mimi nikiwa mmoja wao, tuzingatie na tuhakikishe tumetimiza zile ahadi Raila alipeana kwa niaba yake ya watu wa ODM na mrengo yake wakiwa pamoja na President Ruto, ili wananchi wasiwachwe nyuma. Ukweli ama sio ukweli? Alisema mambo ya ugatuzi yangaliwe, alisema mambo ya human rights uangaliwe, ajira ya vijana na mambo mengi sana. Raila nowacho kose okowacho. But what is important is, in order to succeed, we must stay united. In order to succeed and form the next government, sisi wenyewe wale tuko hapa, we must unite and continue reaching out. Juzi niliona mwenzetu mwingine ambaye wako na cheo akisema ati tuachane na broad-based government. Mimi nataka kusema hivi. One of the rules of increasing the numbers you have is to keep what you already have. The second rule is to continue looking for friends, not divorcing friends. I therefore want to appeal to all of us. Si Ruto ni rafiki? If we are looking for more friends so that we continue being formidable, we must do as best we can to keep the one we have and look for more. Adieri ko sio kadieri? Ile kitu hatutakubali ni kuinherit the enemies of Raila. Wakati alikuwa hapa, bado walikuwa namchukia, bado walikuwa hawamutaki, na sisi vile vile tunajua hawatutaki. What we will do, we will continue embracing his friends, talking to his friends, and I want to appeal to all of us who are of the same persuasion. In the next general election, a yiero manyien mabiro, we will only win if we win as a team. Unajua mimi nikiwa kijana, I used to be a sprinter when I was in high school, and I was a very good sprinter. The biggest risk you can take in a race is to enroll in a race ambayo it's an individual event. Ukitaka kushinda, ingia kwa timu ya relay. Ukitaka kushinda, ingia kwa timu ya decathlon, timu ya heptathlon.
then you will win. Kwa hivyo mimi, wale wanasema that we should throw away our friendship which is broad and covers all Kenya to look for a few friends, au wanatupoteza. Kwa hivyo mimi nawaomba tutembee pamoja tukitafuta marafiki. Kora wacho katieko kaduogo dalaka. Elesni mane Raila opuonja higni machon kapod an wuoyi matin. Elesni no en mane en patron mar oganda mar joluo gi te. To e thuolo no ker mane wan go niluongo ni Koyo Pien. Niluongo ni ng'a? Jaduong' Koyo Pien ne amana Homa Bay County ka, to ene mane kerwa thuodno. Gama niluongo ni Ruodh Goro ne iluongo ni Profesa Ogutu ma Jaimbo. Jogo no wacho manono nonro mar oganda ni te, moyudo ni wan oganda makanyanam gi te, gi oganda monjelo gi te, ne wan nyikwa ng'ato miluongo ni Sinakuru Kukulubanga madognam, nyithi kwa ng'ata chiel. Kendo no yudo ni gimomiyo niluongo oganda mar Moi, kata Moi ni wuod Odongo, ni Moi ne en wuod Odongo Pokboni ma wuod Sinakuru Kukulubanga madognam. Kendo no wacho ni kaka no mamo bende wacho ni wan iluongwa ni jaluo ma wuod Opiyo, ni wan yawuot Opiyo ma wuod Opiyo podho koma ma wuod Sinakuru madognam. Raila ema noketo lesni no ni puonjowa. Omiyo noko ni jok miluongo ni jolang Masai gi jolang miluongo ni jolang Teso gi, jogo te ne nyithi Lioloitich Diang ma wuod Sinakuru Kukulubanga of Dognam. Seche go ni pango kaka jopiny ma jo Kenya oriwre mondo wariwre wabed gimoro adi. To Raila notieko kowacho ni kidhi e lweny matek tiwuotho go wadu. Iwuotho gi ng'a? Iwuotho gi nyathiu, nikech lweny matek makamano inyalo dong' makionge watni to ok onyal duogo gi ywakni dala. Emomiyo lweny mwadhi e 2027 ni wachiedh go wetewa kose kik wachiedhi. Dong winjo ni jolango gi bende nyikwa Sinakuru. Koro Raila nosetieko penj. Raila kanyocha otholo kakocha. Dongi neno komin mare okelo body ne nyaka Kenya ka. Dongi neno komin mare omiye gima iluongo ni Heroes Burial. Owadu en wadu. Koro ichako go wadu no, aeti manyo osiepe mamoko. Mane formula ma 2027 omiyo ng'at ma wacho ni wawuoge bread based, wabiro gweye gokinyi, wagweye saa auchiel, to watieko kode godhiambo. Ero uru kamano jo Homa Bay. Thank you very much. Hello? Hello? Homa Bay uikoru? Udwa rwako party leader marwa, Dr. Oburu Oginga. Joma ko mos makende ne mama Dr. Aida Betty Odinga okona badge ya mokama. Koro warwakuru, wakauru thuolo mondo warwaki party leader marwa Dr. Oburu Oginga, youth leader kendo Gen Z number 1. Aya Odi. Super! Wana molo Luganda chunpi. Ma chunyi luo. Yes. Yeah, check. No nyango huojo suba nyakurulak. Wina jagna tomo ya. Wewe na molo tinga. Hoko na nuango mipimo. Raila, wapi kofia juu ya hewa tafadhali? Kofia juu ya hewa. Yeah, check. Ya na molo huonya lego nilichuma mateno bata. Agwango huonya lego pido luto madomo kesongo. Toanga domo kesongo. Wanga domo kesongo. Ayako domo kesongo. Tofatu domo kesongo. Todomo domo kesongo. Gidoluo. Timako huro gina Raila titimonono. Timako mina tinyi tinga miteko. Aero jopeko.
atim penjo kam wapinduru wawa unu penjo niya Jojo Kenya karapele unulango Davari tingo bad Aero duoko William Ruto tingo bad Ajange nyongo tingo bad Ajange nyongo tingo bad Uhuru Kenyatta be tingo bad Oburu Odinga tingo bad Aero duoko yudora Kodwoko chalo kama Oburu Odinga no kono jogi wangi ODM Oburu Odinga sega wacho to en To anga puoyo no ber Junet puoyo no ber Atandi puoyo no ber Alili puoyo no romo Fatoma puoyo no romo Sara puoyo no romo Masara puoyo no romo Chilo puoyo no romo Pita puoyo no romo Kaloma puoyo no romo Usise puoyo no romo Owili puoyo no romo Gitelo ODM oye Oganda ODM wapiko fyaji hewa One, two, three, kamata Dijai shikilia Adjust mic. Johoma Bay. Amo akelo numos mar ODM. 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 Erokamano. Erokamano Johoma Bay. Achopo ka odiochieng' ma kawuono. Kan gi chuny mapek. An gi chuny mapek nikech nyocha Gladys owachona gavana mamaru ni jo-Homa Bay ne ok oyudo thuolo mar ywago Raila malong'o. Ni Raila noywag mna Kisumo gi Nairobi to gi Siaya. Ito jo-Homa Bay to ok noyudo thuolo mar ywage. Koro an bende kanowacho kamano Takone to giywaga yoga kendgi an giweya oko. Yokona no oyo. Ibebi konywa mondo waywage kanyachiel. Kora be awacho ne ni okay. Semeji Nyawang'aya abiro mane momiya chopo. Mane omiya chopo. Tadwa ng'iso uno wadwa no manyonindo ni. Podo kata kanindo to chunya denda pod boka podo ka ng'e Raila nosewe adier. Itimori nade. Okeu gatinga itimori nade. Okeu gatinga itimori nade. Onge wach. Kata kamano wawacho ni piny ni osiko to ok sikie. Piny osiko to ok tim nade sikie. Koro miyo ji biro dhi, waduto te wabiro dhi, joma tindo dhi, joma dongo bende dhi. Emomiyo ng'ato kik we ni koneno ni an koro hik osedhi kama ni owe nabiro kuongode. Samoro en monyalo kuongoda. Omiyo gimiluongo ni age is numbers. Koro an to pacha to en Gen Z. Mane omiyo jo Gen Z gi duto ohera gimiya nying mar Gen Z. Kata hika ng'e. Koro miya mor jothurwa waywago Raila to wa celebrate. Raila nyocho dak full life. En ng'ama nyocho hero ji. To en bende wuone dende nyocho hero joode, ohero nyithinde,
ohero dende bende. Nyicho ok uneno kaka wadga kinyi rwakre maler. Ok uneno kaka gimokete dende bende material mana mang'ich chuth. Koro miyo en ng'ama nyicho dak full life. Ma kadni nyicha bende Nyasaye nyalo rewind ike backwards. To bedi nyicho donjo diboko bedi nyicho medo mana ng'ato makoro konyo nyagim. To akwayo jodalawa ni gima duong' manyicha Raila owewago en chama marwa miluongo ni ODM. Mar ariyo owewa gi message mar riwruok mar oganda. Oganda u koriwre to jomoko luorou. Oganda u koriwre jomoko miyou respect. To ka un jok mang'oyo ma kiny ng'ane yanyo wadgi, ng'ane ni duoko wadgi, ng'ane timre koni, to ji biro chayou kata ng'at ma biro dwa loso kodu onge. Nikech ong'e ni uke ka chietho winyo, okawo ng'atu moro bathe koni kendo okawo moro koni otero dhigo kucha kumohero. Ubiro lokru joma malache. Kik ubed uru ginene makamano. Wan kaka oganda wariwre uru, wabed uru gimoro achiel, to kendo wariwre chama marwa mar ODM. Mane gima duong' madaher ni mondo awachni. An jodalawa awachuni ni nyocha ok ang'eyo ni sama nyopod aywakni ni jogi yawa ginyalo neno ni an maromo mondo giket misigo mar bedo party leader e goka ni ODM. Tanyalo wacho ni jodalawa ni kata nyicha giketo msigo no. Tan bende abendo arano wadga kinya bendo wadga okega tinga abe kuto ok nyal tama abro ting'o kuodo no. Abro temo mondo kuodo no kik tuom chonga. Erokamano. Koro gima wachonu ni wan mane wachako gimiluongo ni broad based government. To ne wachake nikech sirikal noyiengni. Sirikal nondek gi joga langa miluongo ni GNC. Kendo ne gi GNC ne timo mna gima wabene wadwaro. Wabe ok nuneno kwa tingo sufuria wiwa. To ok mane jo GNC be wacho ni nengo gik moko ni mala ahinya. Mae rie gima ne gidwaro. To ka waneno ka sirikal dhi podho moko luwre gi katiba mar piny. Nikech ka sirikal dhi podho koko luwre gi katiba, to ung'e gima timre e pinje moluoro wagi. Jolweny biro to donjo to kawo. Ka jolweny osekawo to kata GNC go koro igo mana gi bunde tip tip jotelo te imaki dhi kano kumikane. Koro miyo nyicha waweyo ni mondo wabedie sirikal, mondo wariw sirikal kik podhi, to mondo gima jowa be nyalo yude sirikande ni ginalo modong' gi bemro giyudi, to kochopo seche mag yiero ka, to koro ka waneno ka watiyo kodgi maber, to koro wabiro loso mondo wane kaka wariwre kodgi mondo wadhi kodgi nyime. To ka opo ni ok ng'iyo wagi wang' maber, to wabiro ng'iyo ni to kara ng'at machielo mane madwa tigo. To gima ok wadwar kendo ndo wang' ni jothurwa ok wayie mondo dogi opposition. Jothurwa uyie gi mano. Mane gima duong' madaher ni mondo awachnu ni nyicha wawinjre watiyo kendo nitie gik mane waketo piny, gik moko apar mwadwa ni mondo tim. Koro itimogi gidhi nyime. Wadhi kodgi nitie komiti moselosi mar implementation. To an to gima ng'iso une broad based government ma wantieni, chama marwa mar ODM ok bilali ei kado. Ok wabilali ei kado. Nyaka pod wadong' kaka ODM kendo wajiewre motegno wadhi nyime kaka ODM. Mane gima wacho ni jothurwa nonano tibiro chau. To koro ka wachonu mogik,
Takwayo jothurwa ni mondo wadhi uru nyime. Yes? Yes. Now, I'm advised that I should also speak in Kimombo. Mondo wachi gi dho Ingeresa mondo jogi ya moko ka bo winji gima wachonu. Ting'eni moko miwacho ni jou ming'ado nigi rieko ok idwa ni mondo ji te owinji. Koro miyo, now I want to say something. That Raila was my brother. He was like my age mate, the difference of only 1 year, 2 months, and we grew up as twins. Raila was a very, very strict person in terms of his principles. When he believed in something, he pursued it to the end without fear or favor. And Raila, when it came to matters of national interest, particularly issues of democracy, he was ready to die. Raila was ready to die. I remember seeing him in committee prison when he was arrested and charged with treason. You know, the death sentence is the only sentence you can give for treason. And I found him in black uniform, and he believed in what he was doing. Now, when I saw him, I shed tears. But Raila laughed and told me, Oburu, what are you to cry? What are you shedding tears for? We are fighting, and when you fight, you can either live or die. When you are fighting for a cause, you can either live and be ready to die for it. And therefore, don't cry. But I told him, this is very serious, Raila. Do you think I can tolerate you dying at this stage? I would actually also fall down. But now, Raila believed in his principles and he would fight to death. But unfortunately, when he fell ill, I did not expect him to die at this stage. We talked and we were talking on a daily basis. But one morning I was just told he had collapsed when he was walking around his compound, and that became the end of him. He was resuscitated, but they could not. The doctors failed at the ICU. So be that as it may, let my brother's soul rest in eternal peace forever. Now, Raila left us in ODM. This is the precious prize he left for us. He left us with a very precious gold, which is the party of ODM. And he left us with a message of unity. We have to unite, and I'm telling people of ODM all over the country that if you don't unite, nobody will respect you. If you are a weak party, nobody will want to negotiate with you. People in politics, people like you as much as the people love you. How many people are you bringing on the table? How many votes are you bringing on the table? That is as much, people love you as much as that. But I'm also pleading with you, my people. Last time, you did not register as it should be. And I'm urging you, registration is coming. Please, my Gen Z, my age mate, my Gen Zs, please register as voters. Because that is the only weapon we shall use to change this country.
You cannot change the country when you don't have a vote. Nobody is going to respect you if he knows you are just a talker, an empty talker, and you don't have a vote. The only tongue, the only weapon that you can fight for and make changes in this country is through the ballot. The ballot is the only way, and that is the only democratic principle for which Raila stood. And therefore, my people, I'm urging you to stay in this broad-based government, but also vote. And I'm also taking this opportunity to thank President Ruto for what he did to us when Raila was sick. I was with him, we were with him and Raila, only the two of us. We talked for about 3 hours, and we were convinced that Raila needed to go abroad for treatment. And Ruto very, very quickly organized transport to take him there. When Raila died, he took very quick action. Within 1 day, Raila was back in Kenya. Because Raila had written in his will that he wanted to be buried within 72 hours. And burial within 22 hours is not an easy thing for a family to do. Given the magnitude of Raila's love, you people poured love on Raila. You poured love, great love, which I never even expected. As a family, we were overwhelmed by the love the people of this country showed to my brother Raila Amolo Odinga. And as a family, if we did not get the type of support we got, we would have been overwhelmed, we would not have managed it. But because of the support the government gave us, and Ruto gave us a state burial, which has never happened to anybody in this region since independence. Raila was the first to get that kind of burial in this region of ours. So we also thank President Ruto for that, and we thank the government for that. So erokamano uru jothurwa kuom paro mondo uyuag Raila kaka jomoko nyando se yuage. Erokamano uru ahinya, uyuage maber kendo amor ka ng'adok dala dhi duoko wach ni Mama Aida, adhi duoko wach ni nyithinde duto, to gi jogo dalawa Joko Odinga duto ni joma be ohero Raila. Aduoknegi wach. Erokamano. Ere jomoyie ni ODM nyaka riwre bed gimoro achiel. Ere jomoyie ni mondo watie broad-based government nyaka 2027. Erokamano. Erokamano urai. Thank you. Bye. Erokamano urainya. Erokamano DJ, hapana leta mchanganyiko. Lero. DJ. DJ. Lero ni lero DJ. DJ angusha, wacha kulala DJ.
Walemo. Let's give honor to Lord our God Almighty. Wagolo rogudu modo wamiuru Nyasaye luor. Nyasaye nyakalaga. Waduoko ni erokamano kuom ng'wono mari misemiyowa. Wadwaro odiechieng' ma kawuono kendo mwachokore ka. Mago duto mwawacho ka. Mag tego piny Kenya, mag tego party, mag tego jotendwa. Iritwa kendi ketgi e yo makale. Kendi ket gigo e chunywa ma kik ruchre. Wakwayo ni jomago ma pod nigi to e chunygi. Bende iluok chunygi mondo chilo mantie mondo wuog oko mondo gibed achiel kuom kanyakla kodwa. Wakwayo ni rit sirikal ma wantiere ni. Nikech mae sirikal mong'iyowa gi wang' maber. To wakwayo ni mondo wabed bedo motegno e yor sirikal. Mok ni kwadonjo to wawuok ni wakia kama wantie. Wakwayo ni bang' mano iket chuny jatendwa Raila Amolo Odinga kamokwe. Ideals mage maduto manosenyisowa mag resilience, mag togetherness, mag progressive society, mag democracy, mag governance, duto te the rule of law. Iket e chunywa kendo imiwa teko mar dhi mbele. Wakwayo ni kwa wuoka itelwa e yore waduto kuonde mwadhiye. Jomago mabero pod wabro dhi e Migori kiny kendo itelnwa nyaka kendo idwokwa e tije waduto. Wakwa magi itelwa e nyingi kod nying Ruoth Yesu ma Jawarwa. Amen. Haya. Asanteni sana. Tukutane Migori kesho. Alamsiki hadi kesho kule kaunti ya Migori. Alafu tunaelekea Mombasa hapo mbeleni. Sawadee Studios. Oh, Kibo. I wanna call them like what we na level they go there. Where was your mina kinyi mada to maka kodi chandra ke ngoma. Poleni sana wa Kenya. Poleni sana wa Kenya. Poleni sana wana Kenya wote. Poleni sana wana Kenya wote.